Бүгүн киэһэ көһөҕүт, көспөтөххүтүнэ хоскутатын киэхэ биэрэбит диэн. 202-га продавец сыр иин Поедки, китайский рынок, Батфуд, иин. Оны иккис концерге кэлимэн иин диэтилэр. Артыыс элбэх иин диэтилэр. Тал, уруккугар халаан ду, дальше хайдаан ду диэн. Москваҕа билин олох көһөн бардыҥ ду? Баҕардар бу сиргэ соҕотох сулуһум сандары. Уже энергиям түспүт да шало бүппүккүн диэбит курдук. Күүс хантан ылаҕыный? Арай биир күн хатаан ыллаабат буолан хааллаха да тугунан дьарыктанаан диэн ыйыппыта. Билин да оннук бара диэбин диэхиним. Дьахтар күүһэ туохха хатар диэн? А я вообще хотела дальше үөрэниэхпин. Вип-пакеты сүүс тыһыынча Наһаа вопростар дии вообще. Киһини ыныртык философияҕа киллэрэр Стимуллаахпын, мотивациялаахпын. Ол аата мин хамсаан иһэбин. Ситиһии төрүөтэ туохха сытарый? Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта бары бэркэ диэн билэр, норуоппут сөбүлээн истэр ырыаһыта, куолас тренерэ Дария Лаврова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Эдик. Тэттэн мин Дашаны кыттаттым бу биир эйгэҕэ үлэлии сылдьар киһи быһыытынан бу артыыстары арба бу биэриилэрбэр биир да артыыстан ыла иликпин интервью. Да. Онон бастакы кэм буолар Окси. Ага. Онон бэйэ дэлиһиэххэ. Онон бу эйгэҕэ эн да бааргын, мин да баарбын, ол иһин иккимит эмин саныахпат чугас соҕус буоларбыт буолуо дии саныыбын. Онон Дарья Лаврова диэтэхпинэ, билигин саха сиригэр билбэт киһи суоҕа буолуо дии саныыбын. Ол эрэн дьиҥ эн хайдаххын, дьиҥ тугунан тыына сылдьаргын, хайдах үлэлээн-хамнаан кэлбиккин суолгун эн бэйэҥ эрэ билэҕин. Онон, онон даже мин баары хас биирдии киһи билсиһэригэр аан бастаан хантан хааннааххын, кимтэн кимнээххин диэн олох маҥнайгы вопроспун эйиэхэ уунабын, баһаалыста, кэпсээри. Мин төрдүм диэн Таатта улууһа, Ытык Күөлгэ төрөөбүтүм, улааппытым. Ийэм Татьяна Дмитриевна. Наһаа интэриэһинэй олохтоох ийэм. Дьиҥинэн интернат детдомҥа олорор оҕону Тааттаттан, Ытык Күөлтэн Сидоровтар дьиэ кэргэттэрэ, мин эһээм Дмитрий уол оҕону ыла барбыт детдомтан, Алтантан. Онно ыла баран баран уол оҕо ыла барбытар арай кыыс оҕото папа да папа дии кэннэ хүрүкэлээбит аҕай. Инньэ гынан уол оннугар өссө уоллаах кыыстаах дьиэтигэр төннүбүт. Инньэ гынан Аркадий уонна Татьяна диэн оҕоломмуттар. Инньэ гынан онтон эдэр баай саастарыгар сылдьан өлөн хаалбыттар дьоннорбут, эһээбит, эбээбит. Ол бириэмэҕэ барахсаттары төттөрү интернакка ыыппыттар. Ону маамам биир, биир бириэмэ даже күрээн Ытык Күөлгэ кэлбит. Уонна ол били пустой турар дьиэҕэ кэлэн олорбут хайын устата. Ону милициянан иин буланнар кэлэн илдьэ быраһатаабыттар. Ону били эһээбит, эбээбит өттүнэн дьоннорго маама көрдөспүт баһаалыста кэлэр каникулбар миэхэ заявление тоһуруйаҥҥыт каникуллата ылабыт диэҥҥит суруйун, оччо мин кэлиэм диэбит. Онно бүтэһигэр ахсыс кылааһы бүтэрэн баран Тааттаҕа төннөн кэлэр. Онно успутууга үөрэнэ барар Харбалаахха. Ол сылдьан 16-лаах кыста. 16-лаах кыыс ол биир сыллаах үөрэххэ дуу оччолорго хайдаа эбитэ буоллар успутуга төһө өр үөрэнэллэр эбитэ буоллар. Икки сыл үөрэнэн баран кэлэн олох эдэр сылдьан пекардыы үлэҕэ киирэр. Таатта пекарнятыгар. Таатта таа пекарняҕа. Уонна бу билиҥээҥи ылы ийэм килиэп астаан, нуучча Таня килиэбэ диэннэр дьоннор бары бэккэ билэллэр. Кини килиэбин сиэрилэр наар төһөлөөх элбэхтэ быдьаһан тураннар килиэбин атаспыттара булуой. Мин наар килиэп быыһыгар улааппыт оҕобун, тиэстэ быыһыгар. Оҕо эрдэхпиттэн түүннэри-күннэри килиэп халыыбын тутан сиэтэн, килиэп буһаран, сааһыннаан, дьэ ол туох баар били килиэп хоруоскатын барытын боруобалаан бэйэбинэн аһардыбыт киһи мин баарбын. Холор дьиэ кэргэҥҥэ оҕолор бэһиэбит. Хаам улаханнара мин буолабын, онтон быраатым Ганя, Оля, Клара, Айта. Бу оҕолор бары сыгааннар курдук тутуспутунан маамабытыгар кэлэн төһөлөөх арбахта көмөлөспүппүт буолуой? Бэйэм оҕо эрдэхпиттэн ийэм уопсайынан наһаа үлэһит киһи сөп. Оны тэбинэ хороҕор оскуола эн кэнниттэн студенныһы дьаммын ханыыр этим, хомойор иэн этим били. Мин оҕо сааһым барыта үлэҕэ барбыта. Били оҕо барыта оҕо курдук оонньуу була биһи наар үлэҕэ этэ. Ти кыратык сосед суол нөҥүө соседтарга тахан оонньоон киирэбит. Ол кэнниттэн де сүүрэ-сүүрэ ыраах пай мама суол нөҥүө Дашока диэн ыҥырар ыраах пайтан де сүүрэн сарынаан кэлэҕин. Кэрэн кэлэҥҥин ол балтыларгын көрөҥҥүн, аны сутканан үлэлиир буола. Биир күн хасырда аҕыстан киһи аҕыска дылы, хасыҥ күнүгэр киһи аҕыстан хасырда аҕыска дылы. Уонна дьэ ол бириэмэҕэ дьиэҕин-уоккун, аскын-үөргүн, таҥаскын-сапкын барытын бэйэҥ сууйан бэлэмниигин. Ол иһин бырааппар уонна балтыларбар бииргэ төрөөбүттэрбэр иккис ийэ курдукпун. Үөрэх да чааһын өттүгэр бэйэм ИГТ-гэ үөрэнэн бараммын онно үөрэттэрбитим балтыбын, бырааппын, тастыҥ бырааппын, туох кыаҕым баарынан барытын биэрэ сатаабытым. Оннуттан ити маарын эппитим дии туох диэн ийэм наһаа үлэһит буолан, ол качествотын миэхэ биэрбиттэн наһаа астынабын. Наһаа үлэһит киһибин, олох били сынньанары сатаабаппын быһала хорох кэмҥэ. Но ол да буоллар, үлэттэн барыта тахсар диэн бэккэ билэбин. Үлэлээбэккэбин эрэ ситиһиибин сатаан оҥорбоппун диэн эмиэ бэккэ билэбин. Туох баар хамсаныым барыта улахан үлэттэн, дьону кытта сыһыантан таххар диибин. Оннуттан уопсайынан оскуоланы да бүтэрэн бараммын улахан куоракка кэлэрбэр куттал баар этэ холобура хайдах вообще нууччалыы да хаҥарбат этим. Маннык сирэйдээхпин, но всегда хахабын дии саныыр этим сөп. Онтон Дьокуускайга кэлэн бараммын маҕаһыыҥҥа игин хатаан килиэп татлаһарга били ньаҕай диэбит курдук. Можно салапаан иин диэбит курдук. Чэ, короче, оннук курдук кэсэтэммин в итоге икки сыллаах үөрэххэ үөрэммитим. И то оскуола кэнниттэн сразу үөрэххэ киирбэтэҕим. Үс сылы быһа туттарса сатаабытым. Бастаан оскуолабын бүтэрэн бараммын медицинскайга туттарсыбытым. Биологиябын олох уон баалтан оччолорго сэбиэскэйдии ГГИ суох этэ. Уон баалтан тоҕус баалга биология туттарбытым. Химиябын олох өйдөөбөт этим, но зубрила, но не вызубрила, видать. Олох провалила. Онтон физкультурнайга бардым. Хаама сөбүлүүр уроктарым диэн английский язык, физика, уонна физкультура этэ оскуолаҕа. Ону учууталым наһаа астынар этэ физкультура. Маам ханьыһардьыт. Аныр спортсменка, республика чемпиона игин. Ону кинини батар диэннэр олох оскуолабар тутан ыланнар ханьыһардаталлар этэ. Сборная командаҕа баар этим Тааттатааҕы гимназия олох самый основной командаҕа баар буоламмыт Тааттанан онон манан барытын сылдьар этибит. Инньэ гынан куоракка кэлэн бараммын били сахалыы да билбэтим да. Ол били химиябын туттаран проваллаан бараммын чэ физкультураҕа барар эбиппин диэтим. Олох спорт киһитэ буоллаам дии. Ону мин барахсан били күлүлээх пай момент экзамен олох уһун дистанция уонна кылгас дистанция. Кылгас дистанциябар землягым этте шиповкалаах сүүр вообще хантырыйан уох айан уох диэн. Онон нырык уоҕам маны уппуһун инелердээх шиповка биэрдэ аны киһилэр сүүрэн эһиллэ алла бүттэ. Тобукпун хайа түһээстим. Бириэмэм, конечно, мөттөх буолла. Олох били маннык улахан трамбаны ыллым. Ол кэнтэ трампуҥҥа барбытым диэбиккэ ылла. Ол кыра дистанцияны сүүрэн бар өссө уһун дистанцияны сүүрдүм. Ол же шиповкалаах, представляешь, он хотя он сүүрбүп вообще. В итоге, потом после лег бега, кэлэр экзаменым уже туох этэ, ОФП этэ. Пресс хачайдааһына тугургынаһына. Он тукабын им бар туттарбытым хэгэрим. Ол онну били тобуктаах дьаммын. Онна В итоге биир сылы хас эрэ дэһээтэ тиийбэтэ үөрэххэ киирэрбэр. Ону эттилэр платно үс тыһыынча киириэххэ төһө биин диэтилэр. Оччолорго үс тыһыынча, түөрт тыһыынча. Хамнаспыт примерно хаһа бүтэ буоллар, ну үс тыһыынча диэн өлбөх мин ийэбэр. Мин маамам онно өйдөбүлүнэн хайдах биһи бу билигин босхо бары үөрэнэллэр, эн тоҕо платно үөрэниэхтээххиний? Платнай диэн үөрэх биһи ылбытар хаҥа киирбитэ. Шок, ону маамам этэр, һуох үөрэнэ барбаккын. Ну, мин төлүүр кыаҕым суох диэтэ. Мин хаччым суох улаата мин мин төттөрү дэриэбинэбэр төнүннүм. Дэриэбинэбэр ТК-га тиийдим. Ускэл-тэскэл дружба били доҕордуһу ансамблга помимо оскуолаҕа били гимназияҕа ханьыһар ханьыһар, сүүрүү. Чэ, мээчиккэ наһаа буолбатах этим, но сборная именно по легкой атлетике барыт этэ. Высотаҕа ыстанар этим. Инниргин үчүгэй результаттар баар буолаллар этэ. Уонна үҥкүү буллаа дии. Музыкальнай школаны бүтэрбитим, хэттэ сылы быһа үөрэммитим. Оҕо сааһым тухары үҥкүүнэн дьарыктаммытым. Ырыаҕа олох сибээһим суох этэ. Биһиэхэ вокальнай студия суох этэ Төккүргэ. Ол иһин мин ырыа диэни мин маамабыт ийэбиттэн кэллэ. Ийэҥ ыллыыр. На ыллаабат, просто биһи дьиэбитин на музыка баар этэ. Биһи үлэнэн, үлэбит барыта музыка нөҥүө. Килиэп астыы дьоот музыка тыһыыр, таҥас сууйа дьоот музыка тыһыыр. Соседтар бары маннык гыналлар улара этэ биһи музыкабытыттан. Айа да Хиидэрэттэр музыкалар мамам кэргэнинэн Урдахова диэн мин буллаҕына кини девичья фамилиятынан Сидорова холоро Лаврова диэн уже кэргэмминэн и вот ол, ол музыкабыт барыта биһиэнэ киирэн какой-то вкус кэлэн хаалбыт ону хайдара үчүгэй баҕа музыканы истэр этэ мээнэ шансон иин хаһан да истибэт этибит холоро попса но она такая интересная Онно плюс ийэм наһачый дьүөгэлээх этэ. Ол дьүөгэтэ биир эрэ оҕолоох этэ. Ыал мааны оҕото кыыһа, эбээтэ куоракка олорор Дьокуускайга, представляешь, маны Клюков саахар иин диэки кудуктар ыыталлар киниэхэ, кэһиитэ оннук барыта. Киниэхэ кэллэхпин ынырыга сынар этим. Ону маннык деликатес бөт сиир этибит. Аны ынырык өлбөх били кассета иин бө ыыталлар. Валерия альбома болум, Меладзе альбома, там омуктуулар иин бары кэлэлэр, Индия иин барыта бар. Ону киниэхэ кэллим да это целый музыкальный мир был. Оннук маннык а студиялар иин бараларын истэ Онно бу киниттэн реально музыкальный вкус, стиль барта ол эдьиийбиттэн кэлбит тиһаныбын Наденькаттан. Онтон ырыам диэн ол кэнниттэн да, ол физкультурныйга хатаан киирбэтим, төнүннүм, дружбаҕа үҥкүлүү ырыттыбыт. Гастроллубут, быыбарга үлэлиибит игин. Пока ханна даҕаны үчүгдүк үлэлээбэппин. Онтон аны тапталбын көрсөбүн, бастакы тапталбын. Онтукабын кытта через год ыал буолабын. Уонна Уолба диэн Тааттаҕа дэриэбинэ баар кыракый баҕайы. Онно көһөн бардым. Учууталларым вообще хапсыйан кэпсэтилэр, пахай бу Сидорова бүттэ диэн. Хаама эрэммит оҕо барда диэн. Неужели маннык оҕону оҕону олорор да чэ хаалар буллаа диэтилэр. Хвайбалаатыбыт, хвайбабар оннук элбэх однокласстарым кэлэн хвайбалаатылар. Хатыы Уолбаттан дьиэлээтилэр индиэби курдук. Ытык күөлгэ ылы, 30 километр хааманнар. Хаандан ыллылар, свайба дьиэлэр аһаныллар. Инньэ гынаммын, иккис ол уже беременна кэргэн таҕыстым. 99 сылга бараммын иккистээн иккис сылбын үөрэххэ туттарыстым. Уже неважно ханна туттарсарым. Ханна эрэ биологическайга туттарсар һырыттым. Баспытаатал да гения туттарсан көрдүм. Чэ, короче, үөрэх арылыахтаахпын диэн уже позиция сылдьабын, э. Онто оҕолоннум. Олохпо кырта хамсааһын хаҕаланна, ломка барда исиспиттэн. Маннык эрэ олохпун олоробун да диэн. Дэриэбинэ эрэ уровенигар маннык олоробун да диэн. Үөрэҕэ оһох хаалабын да. Уонна оҕолонон бараммын эмиэ туттарса бардым. Оҕом хэттейдаах этэ. Кэргэмминээн онно туттарса бардыбыт. Оны эмиэ онно маннык геологическай, биологическай онно маннык туох баарынан. Ханна киириэхпин сөбүнэн. Эмиэ ханна да киирбэтим. Ити хаһыс сылым бу уже? А, иккис сылбар оннук. Үһүс сылбар уже оҕолонон бараммын, уже кэргэммин кытта табыллыбатыбыт. Кини олоххо көрүүтэ, онно мин көрүүм олох хөп түбэспэт. Так невозможно диэн баран бииргэ олорон бүтэн хааллыбыт. Уонна Дьокуускайга киирэммин, как только я отпустила эту ситуацию, үөрэххэ киирэ алдым. Онно миэхэ наһаа илии тутаах көмө буолбут мин үҥкүүм учуутала Надежда, Надежда Андреевна Попова. Наар этэбинэ, она мне дала путевку в жизнь диибин. Дьокуускайга үөрэххэ киирэрбэр көмөлөспүт киһим кини холобура. Мин ЕГТИга маркетолог үөрэҕэр киирдим. Очень новая профессия, никто не знает, я даже не знаю, кем я стану. Но наһаа модное звучаниелаах үөрэ-көтө өссө онно библиотекарга туттарсаары сырыттахпына тутан ылбыттара. Подругам кэллэ оҕо сааһым доҕорон эттэ, Даша, мин Надежда Андреевна үөрэххэ туттарсан эрэ маркетолог буолабын. Да, ин диэтим. Киирбэккин да, ин диэтэ барбаккын да. Хобу маладьыһы иһиттим, подругам булла дии, оҕо сааспыттан бииргэ улааппыккын. Уонна бараммыт ЕГТИга докумуомун биэрдим. Үрдүк, үрдүк үөрэҕэр кыайан киирбэтибит эрээри орто салаа киирэ алдыбыт. Икки сыллаах үөрэххэ. Онно киирдибит, ону биһи именно үһүө төрдүө этибит. Именно бэйэбит Тааттаттан сылдьар бииргэ улааппыт оҕолор, доҕордоһуу оҕолоро, бу доҕордоһуу ансаамбыл оҕолоро. Уонна бары тутуспутунан уопсайга киирэ олордубут. Олох просто целая мафия этэ. Студент ылла. Аха, наһаа чыһыллар олох. Ол тухары үҥкүлүү сылдьабыт. Мин уже гормональный сбой им буоламмын уже уойбуппун иин, патпаайбын. Ол иһин наһаа основной составка үҥкүлээбэппин. Солистка им буолбатаадым хаһан. Солистаабытым диэн һээдьэ ыллаабытым. Ыллаабат киһи. На меня вообще не ставки никогда не делали, he? Арай биирдэ һээдьин күүрүтэбит диэтилэр, просто тыыныы бөҕөтө студенческая весна бэлэмнэнэбит диэтилэр. Онно ким кэллэ? Дора Васильевна диэн хотугулуу ансамбл үҥкүүтүн руководителя кэлэн баран барабын һээдьэ һээдьэ дии хаҥарын дии дии ыллатта. Мен просто кылыахтаабыппын иин быһалаах һээдьэ диэппин быһалаах ону бу кыс ыллыыр эбит диэтилэр. Лежендарины соһуйан хааллыбыт. Ну, как бы, атын кыс иин били арыча атын күүһүттэрэ иин хайыахтара баабыта буолуо. Оны соһуйда аҕай, оны аны баттаҕым үппүрүҥ, маҕан блондинкабын иин. Оны, короче, мин бэргэһэм баттах тигиилээх иин этэ, миэхэ эмиэ баттах хара иин баттахтаах иин этэ. Оны һээдьэлээтибит, оны Самара бараммыт презентациялаабыппыт, кыттыыппыт ол ырыанан. Олох просто аҕылыы-аҕылыы үҥкүлээн үҥкүлээбиппит. Онно солистаабытым уонна маннык ухуум бакиҥ ба нуччалыы частушка. Татарский танец эмээхэн оруолун татарский үҥкүүгэ. Оҕонньордоохпун оҕонньорбун бүтэһик көтөҕөн баран эргитэбин диэбит курдук. Күүстээх кыыс оннук эрэ гынаан диэбит курдук. Инньэ гынан солистыы дьон оннук үҥкүлээн, наһаа үчүгэй икки сыл үлэлээн. Икки сыл үлэлээн бараммын арай дальше тугу гынабыный? Уже оҕолоохпун. Уол оҕолоохпун. Кэргэм, кэргэм били бастакы ыал буолбуппуттан да оҕолоохпун. Уолум пока мааматыгар олорор. Ээ, эбээтигэр, ама да бүтүрэ. Маамабар олорор. Уонна оттон наһаа үөрэбин, ийэм ол бириэмэҕэ миин өйөөбүтүгэр. Мин наһаа куттанар этим. Бу арахсан кэлэммин хайдах миигин төттөрү дьиэбэр ылалларый? Оҕобун иитэ көрүөм дуо диэн сүбэлэһиэ дуо? Көрбөппүн диэтэҕинэ мин хаалабын дэриэбинэҕэ. Ол аата мин эмиэ хайдыбаппын. Ол аата мин олоҕум эмиэ ханна хайдах буолара биллибэт диэн. Ону ийэм маладьыаһын сүбэлэспитэ. Уонна хаһан даҕаны мин утарыта настройкалаабат этэ оҕобун. Ийэн үлэлии сылдьар, үөрэнэ сылдьар, хотор иин ылыаҕа диэн. Ол иһин оҕом хаһан да билимиин маамам бырахтайын диэн суох оннук санаата суох этэ. Икки сыл үөрэммитим. Биир сыл иһигэр бэрэ хайдах эрэ гыныахпын наада. Дальше үлэлиэхпин наада. Ол аны олорор сирим суох, биир да дьонум суох. Куоракка вообще биир да аймаҕа суох киһи кэллэҕим дии. Холоро өрөбүл аайы студеннар мин доҕотторум бары аймахтарынан дьиэ аһын иин аһыы барар мин оннук барар сирим суох этэ. Но ханаатым ровно воспитательный отделбытыгар кастинг объявляйдаатылар. А биһини репетитордарынан үлэлэтэ ыллылар ол ансамблбытыгар же ситимҥэ. Аны үлэлии ырыттыбыт, ол үлэлии ырыттахпытына воспитательный отделга секретарь надо диэтилэр. Аны компьютерынан иин биһи компьютер оһох улааппыт оҕолор буолпут дии. Информатика была, но биһи ону бэчээттээбэппит. Маннык иин диэби курдук дии. Секретарь ылабыт диэтилэр, оны биир иһигэр, короче, кастинг оҥоробут диэтилэр. Кто шустрее, кто быстрее, тот и пройдет на эту должность. Ону Даша, короче, иһин түгэнник гыммыппын баалах диэн миин короче үлэлэтэллилэр һэ. Инньэ гынан үлэлэнэн хааллым. Только наһаа чэдик үчүгэй баатык үлэлээн истэхпитинэ смена власти буолла, вообще атын ректор кэллэ, начальниктарбыт барыта уларыйан хааллылар. То есть эн маннык маннык гына ылбыккын ох кэтэххэ биэрэ-биэрэ үлэлэтэр начальник кэллэ. Үөҕэ-үөҕэ олох үөрэтэр этэ. Үлэлэтэр этэ. Хасыр да аҕыстан киһи аҕыска дылы. Ытыы-тыыгын хайыгын төлөлиигин буллаа дии. Аны опыт кыра буолан иһин биир өлбөҕү билбэт буллаан дии. Хайдах ол приказ оҥорору, тугу эрэ докумуон. Туох да биир докумуоҥҥут суох дии мөҕө-мөҕөлөр где делопроизводство, где документы индизилер. Ону бартын с нуля мин создавайдаабытын холоро ол отдел иһэр ол начальник. Наһаа махтанабын киниэхэ Нина Афанасьевнаҕа. Оло мөҕө-мөҕө чочуйан, бүтэһигэр ынырык любимица буолбутум. Аамай өйүүр, поддержкалыыр киһитэ. В итоге кини мен холор уопсайга койка место буолан олорор бириэмэбэр кини миэхэ туруорсан хос бэрдэрбитэ. Инньэ гынан уопсайга хостонон хаалбытым. Ол бириэмэҕэ уже уолум бэйэбэр кэлбитэ түөрт аҥаар сааһыгар уолбун ылбытым. Олох өйдүүбүн уопсайга кэлэн маннык раскраскалаах турар күп-күөх харахтаах халлаан күөх уонна мааматын кэтэһэн турар били уолун кэллэ таксилар эрэлэ булар түһэҥҥи тылын кэллэ индиэбит курдук түһэммин оччолорго сотовай баара да уоҕа өссө интересно. Чэ, короче, түһэммин уолбун ылбытым, онтон ол дьиэҕэ көспүппүт, онно маннык условиялаах этэ. 15 мүнүүт, бүгүн киэһэ көһөҕүт, көспөтөххүтүнэ хоскутатын киэһэ биэрэбит диэн. Ону биир малбыт паайах булла. 15 мүнүүт иһэ көспүппүт эбитэ. Соседний дьиэттэн. Инник көһөн кэлбиппит, ону туох да малбыт, мебельбит иин суох. Ону булаана коменданы Татьяна Михайловна туох баарынан би туох холодильник улассан, орон улассан, оннук диван хантан булан, оннук курдук көспүтүм, короче. Онтон оннук дьаммын ЕГТИга Паша кэллэ, Бояркина. Ону үлэлии дьаатычы. Мен уже онно воспитательный отделга үлэлии дьаммын, уже уже не просто секретарь, методист буолбутум, ведущий специалист буолбутум, главный специалист буолбутум. В итоге орто үөрэҕим кэтэ дальше үрдүккэ киирбитим, онно же маркетологпынан. Онон маркетологпын бүтэрэн баран преподавателли хаалбытым. Уже мэһэйдэтэ албытым. А так ыллаабакка сылдьаҕын? Ыллаабакка сылдьабын. Икки тыһыынча сэттэ ыллаахха Хаҥа үөрэхпин бүтэрэ сатыы бэстиэнэ курспар арай Паша үлэлии кэлэр биһиэхэ. Мин өссө воспитательнай отделга баарбын. Кэллэ, олох модный баай кыыс кэллэ, ынырык туох били, музыкальный колледж фольклору бүтэрдим иин диэбит курдук. Оҕолор үөрэттэр, ынырык модный течениелаах. А мин уже үс сыл анараа өттүгэр токуйдугун ыллыахпын баарабын диэн. Потому что караоке появилась. Онно караокега, оказывается, Сахалы Викторияҕа арай биирдэ конкурс биллэрбиттэр. Ону биһи ол крутой начальникпыт караоке аппарат аҕалла биһиэхэ. Ханна эрэ спонсордар булла. Оны караоке суббота аайы караокелыбыт управлениебыт иһэр. А теплые желтые ботинки диэн Жанна Гузарова ырыаларын бии кыспыт ылла булар. Биһи туох баарынан А студия Ева Польна оннук маннык чаллыыбыт. Үөрэбит аҕай. Ол ыллыыртахпына даже наһаа чокуоластааххын дииллэххин сөп диэн. Аны били таһырдьа караоке үөдүйбүтэ батта. Туох баар речь портунан 202-ойунан биир студияны дьон 202-га продавецтыыр ийэ тибит однокурсовынан сутканан прямо. Онно сылдьаммыт караокелыыбыт хайыыбыт 100 баллов оҥороҥоро үөрүү көтүбэ просто били кыра курдук. Онно сылдьан били ыллаатаххына явно ынырык артыыс буолуон этэ дииллэр этэ кыргыттарым. Онно сылдьан ол сахалыы Виктория конкурска кыттабыт. Кыайдыбыт иин диэбит курдук. Онтон ханнык эрэ караоке конкурс буолла. Ити ресторан дуэты караоке старс диэн күрэх биллэрдэ. Онно кытта бардым. Онно биһи Пашалын дуэт иин буолар икпит. Буолар икпит, аха. Бу кэнтин записьтаабыппыт. Кып-кыралаан маны киирэн испит ырыа мин олохпор. Бастаан хаанаа курдук киирбитэ, онтон мин Василий Слепцовка ырыата мин хоһоонноохпун ырыата уһуруйан оҥоруохха диэбитим. Кэлээр диэбит академия, педакадемия. Үс сылы быһа тиийбитим. Тиийбэтэҕим Паша тиийэн кэлбитэ. Ол хоһооном Паша киирбитэ. Вася тиийбэтэҕэ. Паша биир нэдиэлэ иһигэр ыар санааны суруйда. Ити дуэт кофе бастакы ырыата. Саҥа хары куттамары Ол ырыата кэллэ. Он это вообще лаан көрөр хайдах ыллыгын диэтэ. Билбэт була миигин. Но ол иннинэ хайын лааҕырга наһаа вообще многогранный киһибин сөп. Маннык быс-быс буоламмын кэпсээн иһиэҕим. Ону ити иннинэ лааҕырга үлэлээбитим хэттэ сылы быһа. То есть оҕом хайдарын туһугар, потому что хахалыы баайы иитиллээх оҕом. Нуччалыы хаҥарарыгар это практика должна быть. Ол сайын аайы оҕом оҕолорун кытта ровесниктарын кытта алтыһарын курдук детскай лааҕырга үлэлии киирбитим. Олох нууччалар коллективтарар. Уонна бэйэм тылбын чиҥэтэргэ, хаҥарарга диэммин наһаа всегда тянулась интернационалга. Нууччалары кытта нууччалыы кэпсэтэн, ханна эрэ атын дьону кытта кэпсэтэн, баран кэлэн диэбит курдук. Ол иһин детскай лааҕырга үҥкүү учууталынан бардым. Онно ыллылар, онно дьэ түҥтэн үҥкүлэттибит аҕай. Ситимҥэ үҥкүлээбит үҥкүүбүн барытын туруордум. Конкурс бэйэтин онно лааҕырдар иккэрдилэр кыайдыбыт аҕай. Ол сылдьан уолбун нууччалыы тылын дөлбү чиҥэттим. Оҕом өссө балтыбын аҕалабын дэриэбинэттэн. Кинини мен хайыыбын, ырытынарабын. Онно кыдьаммын биир сылга арай лааҕырбыт юбилейер биир рэп хуруйда. Стин кырытаабыт Shape of my heart. Ол ону нуччалыы тылбаастаабыт уол ол. Ону миин припевин ыллаа диэтилэр. Ону кыыстара «Прости за боль, прости за раненое сердце, прошу тебя, забудь меня, я не могу любить». Ону ыллаатыбыт, онно МЧС-тар бырааһынньыктара буолла хайын. Парка кэлэн ыллаатыбыт ол ырыаны. Онно Паша көрөр миигин телевизорынан. Хай бу кыз ыллыр эбит что ли диэн. И в этом моменте химия пошла. Я передаю стихи, она мне сочиняет, ырыабын истэр, куоласпын истэр, онум, значит, ылыгын дии, давай запись хайын диэтэ. Мин билэбин аранжировщик олуйум. Уна диджей гоугай идже барда миин. Ырыабытын оҥоро истибит. Это долгер булахана мин хайыбын диэтэ, көмөлөһөбүн иин диэтэ, ыллаһабын иин диэтэ. Кини мээнэх бык вокал иин курдук кэлбитэ. Дьиҥинэн. Мин ырыабар холлора көмө буолан миин поддержкалаан да. В итоге ырыабыт ныргыстык булаалла, басты куплет кини ыллым, мин киһир ыллыбын, аны вообще сири хамсата эстибит. Дьон барыта шок, Лаврова, эй, Сидорова хаһан ыллыыр этэй диэн. Сидорова дашка ыллыр да, эни курдук буолаабыта. Онтон киэһэ абыран иһэбит. Ырыабыт таҕыста. 20 декабря 2007 года Хахалы Викторияҕа ырыабыт таҕыста. Ол хаҕана пансаж, фиеста олох бири олох маннык кыдьаллар. Биһи баран иһэбит. Просто тыбыс тымныы маннык курдук тымныы бириэмэ. Хайа бур бириэмэҕэ ыппаттар овна. Ди? Баран иһэбит, онно ханыыбыт. Уай, эмискэ туох диэн дии. Ханна олоробунуй диэн маннык эмискэ өйдөбүлгэ киирдим. Москваҕа олоробун дуу, Дьокуускайга олоробун дуу, Ытык Күөлгэ дуу диэн. Оннук санаа киирдэ бу билигин. Баран иһэбит, Ярославскайынан өтөбүт. Блин, өссө ырыа записьтыбыт да диэтибит. Давай ин диэн буолла. Уонна начали биир ырыабыт ол биир сахалыы ырыалаахпыт. Уонна иккиэн тутуспутунан хатыы бу кыһын устата клубтары кэрийэн бардыбыт. Биһини истин диэн. Биһини баһаалыста истин диэн. Бу манна кита ресторан корейский да японский, неважно, шоколад диэн баар этэ дии автовокзал отырта Айталаахха. Айталаахха диэн им прослушкаларга им барабыт. О харса оһох. Биир ырыалаахпыт. Уонна Паша это омуктууллубут диэтэ. Мин ол омук нучалыы да нормально хаҥба ки омуктуул. Тэһин нучалыы хаҥарар этим уже били управление хин балай дөр үлэлээтээм диye. Начальнигым да нучча, барыта нуччалар диye. Нучалыы ыллыыбын эрээри омуктууллурум диэм вообще ныртопорный этэ. Произношение the world иин диye курдукча. Оны эм би харса оһох ити ити чаагар Паша наһаа үчүгэй хаачысталаат олох били туох да диэтинэр мин оҥоробун диир. Оны ыллыыбыт. Better go leave me alone. No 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 back in oh диибит ыллыыбыт оннан. Учалыйынлаан ааппы диэн уоҕа этичэ. Оны хаҥа дьылга Ой, наһаа это первый, наверное, Новый год, который я встречала в изобилии. Потому что мы начали зарабатывать, биһи иккилии тыһыынчаҕа баран ыллыыр этибит. Биирдии тыһыынчанан биир выступление, икки ырыаттан биирдии тыһыынчанан ылабыт. Өссө таксита кытыттараатык гынабыт, мунньабыт игин били хас эмит сиргэ сылдьабыт. Өссө ол прослушкалаан бараннар, чэ символически ол 2 тыһыынча береллэр була биирдии тыһыынча. Иһин балайда оччолорго 5 тыһыынчаны ылаллара булу хамнас. Биэхэ биирдии тыһыынча бэдэ үөрдүбүт аҕай, аны үс сиргэ сылдьабыт. Хүббэ хаһыс эрэ чыылаттан декабрь 2007 сылтан начали выступать. Хаҥа дьыллары быһа кытынныбыт. Уонна маник уже уонча хүббэччэ мин оҕобор бастакы ноутбугун атлаһан биэрбитим. Ыннырыгы үчүгэй вообще хаҥа дьыл этэ. Оҕор подарок пөөл бытым. Это просто билигин даҕаны астынабын ону санаатахпына. Потому что хамнаспыт наһаа кыра этэ оччолорго институкка. Уонна дуоһунаһым били улахан үөрэҕэ иһин хуох буллахына иһин бик кырабат хамнас базовай эрэ буллаа дии акылаат эрэ. Олен хамнас соччо-бачча тиийбэт этэ. Мин ол ЕГТ-га үлэлиирим үрдүнэн подростковай клубка үлэлиирим, оскуолаҕа үҥкүүнү биэрэр этим. Ырыа минньинэ, короче, үс үлэлээх этим. Мин күн аайы үлэҕэ үлэлиир этим, хас да иһиринэн. Онно оҕом почти миин көрбөт этэ диэбит курдук. Благо били уопсайга олоробут, ол иһин оҕо уопсай оҕолоро бары детсад курдук били көрүдүөрүнэн бииргэ маннык үлэбээй сүүрэ көтө сылдьаллар. Ол иһин оҕотох дьиэҕэ маннык кэтэһэн олорбот. Таһырдьа онньоон хайаан үһүс этээскэ уолаттар этээстэрэ түһэн онньууллар хайыыллар. Үчүгэй баайытык олорбуппут сэ. Ол иһин ол тиийбэт хамнаспар даже бывало иногда на проезд хачы тиийбэт этэ. Хатыы да барар да этибит оскуолаҕа. Ол иһин ол хаҥа дьылга өлөрбүт хамнаһым миэхэ ынырык ценный холобура. Ынырык өлбөх хаччы ылбыт курдук санаа кэлбитэ. Онто вкуска киирдэхпит дии. Ынырык үлэһиттэр. Вообще бу Пашалыын үлэлии бириэмэбит наһаа үчүгэй биир сыл иһэр олох ынырык популярны стали. Иккиэн биир олохтоох, эйгэлээх буоламмыт, сыалбыт-сорукпут биир хайысхалаах буоламмыт, биир сыл иһэр олох күүскэ үлэлээммит, саҥа ырыаҕа киирбиппит, онто иккис сылыгар өссө тупсууппут. Бастаан если самодеятельнай баҕайы бэйэбит уруйдаан тиктэрбит таҥастаах икки сыл уже дизайнердартан таҥастаабыт. Я всегда была за качество. Мне важно было, что мы хорошо выглядим. Бастаан, конечно, пайетки, китайский рынок Батфур, тыын, туох кыах папарынан. 8 марта, блин, таһаджа туран иэн урут таксины тутааччылар батта. Онны киин турабыт били олох пайетка платьялар. Аны се барахсан ыныр күллээх смешной момент. Арай бидде 8 марта сыҥаланныбыт. Биһини баһаста кытыннарын диэн. Биһи никому особо неизвестно. О, бу декабрьтан үлээн Василий Кривошапкинга биһини ыллатын диэн. И то киниттэн буолбакка Алешка Попов диэн үҥкүүлээбит уолбутун көрдөһөммүт. Онно тиийдибит. Чэ, бастайра концерт кытталлар диэтилэр. Чэ, наачыбыт диет. Оны бардыбыт, оны үөрэ-көтө ыллаатыбыт сценаҕа. Оны иккис концерге кэлимэн иин диэтилэр. Артыыс элбэх иин диэтилэр. Тита босхо кытта дьоппулаа ди. А, тэһин бир. Оны өтөбүт. Биһи да кыттар сибит суох. Миэхэ ровно салат сиилэр буппуту. Ыҥырар бириэмэлэрэр. Оны тигимэттэн нохсом барааллахпыт те. Оны иккис концерге кэлимэн иин диэбиттэрэ. Оны өтөбүт. А биһи так кыттардаахпыт ол иһин бэйэбит да не успели быйын диэбит. Оны ханаабытыр били. Ханна да барабыт суох буллаа ди. Особо-то. Ол ол моменнар яха тахпастык баай. Те улахан үлэттэн үс сыл 2007, аҕыс, тоҕус, уонна төрдүс сылбытыр уже сольный концертдаан бараммыт разошлись. Ити хаамый биллэр көстөр бириэмэҕитигэр кэллэҕэ популярность жанаты медийность киһи барыта биллэр хаацката түһүөххэ эмискэ биллэр буолаҕын ити момент хада чувствуйдаакын хайдалымыкын. Инне итинник моментларга нар всегда хотелось оставаться такой же. Потому что люди ждали этого. Оны нар соһуйаллар это. Он уже халбыкын диин Хотя, может, внешне улахамсыкпака кыттар инде ханыллар этэ. Сыты баайылар тур гыналлар инде курдук нар бартондук ощущение. Онто кэпсэтэллэр ипсэтэллэр онно просто бака кыттар эбит диэн. Киһи киһинэн хаалар этибит. Бывало даже обманывали, да, холор использовали. То есть ыҥыраллар төлүөхпүт илэ төлөөбөттөр. Аһананнар били өйдүүбүн эбийдары самородокка полтинникка ыллыы кэллибит. Бес бести мөһөх төлүүбүт диэтилэр. Туор проектка кэллибит. Оны төлөөбөтүлэр кидайдан кэбистилэр. Оны барасатта хомойдубут аҕай. Оннор гименитайда сайыналаайын бара бааллар. Би барасатта кэлэн бэйэбит оҥостоммут таннан ыллаатыбыт. Туора конкурс этэ. Онно биир уол биини аһынна онно хаччы биэрбитэ. Бу төлөөбөтүлэр чи мин эйиэхэ биэриэм кыргыттар олох удачи диэн баран. Онно олон хаччы биэртэлээбитэ бүөбүппүт аай. Тенник момент элбэх этэ на самом деле. Онтон дьэ ити ситээһин барар булла дии. Эмискэ ситэҥҥит уже биддилэн сольно барыахпытын сөп диэн. Инне буллаана даже киһи ылайар хэп командаҕа үлэлииртэн. Аны продюсер иин хоп булайын контроллур ки. Барта бэйэн исискиттэн таххар бу баара баарынан кэпсэтэҕин ипсэтэҕин. Хылайыы диэн эмиэ баар. Онно ресурс бүтэн хаалар эбит. Өйдөһүү, өйөһүү туга эмиэ баран хаалыан сөп эбит сеп. Только мин до последнего всегда думала, что биһи Мадонна курдук олох. Саарыахпытыгар дылы иккиэн сылдьабыт диэн. Ол иһин миэхэ ынырык стресс этэ. Хайдах оҕотох хаалаалабыный? Аны мин ырайбаппын. Мин тугум да суох холобура по большому. Мин куоластаахпын эрэ. Но и то ол куоласпын настолько до конца не верила, что мин оннук ыллыахпын сөп диэн. Ол иһин мин как будто пустой нулевой киһи быраҕыллыбыт курдук ощущение баар этэ. Но тем не менее маннык диэн выбор баар этэ. Либо я возвращаюсь на ту работу, где я работала, то есть эмиэ ол управлениебар олоробун, либо ырыабын хайыннаран көрөбүн. Тал, уруккугар халаан дуу, дальше хайдаан дуу диэн. Я выбрала урук дальше хайдабын диэн. Уонна Сеня Чиняновка бараммын баһаалыста миэхэ ырыата уһуруй диэтим. Аны дуэт кофе консервы буоларын хаҕана у нас были сольные блоки. Уже ыллыыр этигит бэйэҕит. Онно о, именно о концерга уже арахсарбытын билэбит буллаа дии. Ол иһин режиссербут эппитэ будет блок Даши, будет блок Паши. Онно уже сольные песни записали. Ну, перепевки были. Мен Валерия ырыатын ыллаабытым, үҥкүлү-үҥкүлү. Паша мне Бритни Спирс ырыатын ыллаабыта. Онно уже было понятно, кто куда хочет диэбит курдук. Мин онно ынырык үчүгдүк ощущала себя. Ынырык полет кэлбитэ вообще бу баар эбит, нормально барыахха сөп эбит диэн. Но, опять же, онно билбэт этим булла. Хайын биирдэ случилось окончательно разрыв. Онно ол хаҕана өркөҥҥө мин ырыата уһуруй диэн көрдөһөр этим. Ынырык өр тинии гыммыта, хылаҥаары быһа. Хылаҥаары быһа уһуруйбута, Бүтэһигэр Сеня Чинянов опередил. Киниэхэ кэлэммин баһаалыста ырыата талыахха. Уку маманык песенник биэрдэ ону мантан тал диэтэ. Ону ис сүрэхпинэн тугу тугу ылыахха маарагын тал диэтэ. Ону мин маннык ырыаны ыллым. Баҕардар бу сиргэ соҕотох сулуһум сандары тоҥкуру сүрэхпин Тапталын сылааһынан уллоо. Инникини көрбүт курдук истээх тыллаах, туруктаах. Бэбэр эрэллээх баҕардар ол бу талбыт суолум миэхэ иһин бир манык сулус гынан тыктаран суолбун арыйыа диэн. Конечно, нырык зажатый ыллаабытым. Билин вокально ылан көрдөхпүн көрүллээхтик ыллаабыппын. Бастакы запись бар вообще үүрбүтэ Сеня. Бар иккистээн үөрэ түшүрдүк. Хылы ыйы быһа үөрэппитим, онно кэлэн үүрүллүбүтүм. Блин, ылла барта ыгылла-ыгылла олох. Ону ханна барарын билбэт булла дии. Барта маннык зрительно на слух иин эрэ истэҕин, ким хайдах ыллыырын тугун. Оле үүрүллүбүтүм, онтон онтон күһүөрү диэки имэрийэ көрүү таххыбыта. Ол хаҕана кэргэммин көрсөбүн, иккис көргөм, иккис кэргэммин. Уонна имэрийэ көрүү диэн омук уола миэхэ хоһоон суруйда. Аа, омук уолугар тиэммин эми таллым. Имэрийэ көрүү диэни таллым. Уонна Өркөн миэхэ мелодия айда. Матыыбын айда, ырыам таҕыста. Ровно Хавайбалыам күн иннинэ баран запистанным Михеевка. Уонна хассы күнүгэр 1 октября, в день музыки, в юбилейный день детсад ылан имэрийэ көрүү ылан презентациялаа истим. И все. И потом уже хит года, ырыа бөөтүн туох бөөтүн кыайыы бөөтүн аҕалла тиры эрэл кыыма кэлэн иһэр кэлэн иһэр бэйэҕэр именно уже именно бэйэҕэр икки икки буолбакка баар нэппитиҥ дии урут наар икки буларыттах тугура хатаба булаха кини кыайар кини хуруйар этэ диигин бэйэ бэйэбитин дополняйдыр аайы этибит билин бэйэҥ бэйэҕэр этэ эрэнэҥҥин Оны бэйэн да билэҕин батта холура ансамблына ыллырга намного нагрузки меньше. Иҥин этиҥ ди? Ху? Бэйэҥ. Чисто бэйэм. Продюсерым хоҕото, хаһан да продюсер хоҕото биһиэхэ. Брин да хоу. Все на своих, на своей интуиции. Онтон ичи бириэмэттэн анигин уже билэллэр. Радиоға ырыаларың олох хит буола тураллар. Музыкальный премияларга кыттар буолуохтааххыт, үлэлэриҥ элбии турар буолуохтаахтар. Анараа үлэлэргиттэн барбытыҥ да? Баран. 2008 сылга ол управлениебыттан барбытым уонна преподавательская деятельностька киирбитим. Үөрэтэн барбытым. Экономические дисциплины же преподавала в институте. Потом 2011 сыллаахха присоединение ылбыта СВФУга. Инньэ гынан мин финансово-экономическай институкка үлэлии барбытым. Онно була атын халыптаах дьоннор били оо дьахана егитилер да ини курдук. Хайа эрэ биир кафедра биир кинилэргэ сыстаалла. Били сыы быһар быччахай курдук тиийэн кэллэхпит дии. Ол диэби курдук этэ. Но тем не менее үчүгэй баайы коллективтаах этибит, били алтыһаммыт, бары иһинэн үчүгэй баайы иһин дьоннор бааллар ээ, бар куһаҕан буолбатахтар. Иһин бир үчүгэй баайы дьоннор олохпор көстө турбуттара, кэпсэтэн, ипсэтэн, билсиһэн. Но иһин бир ынырык ыгылыйар этим. Миэхэ олох маннык хассаттан киэһэҥи үлэлиириим вообще сөп табыллыбат оннук. Хааччахха Аа, мин олох ресурсум баран хаалар, онно мин энергиям, ырыаҕа барыахтаах энергиям барыта ол үлэҕэ барар. Аны дьиэ кэргэннээхпин, Дьиэ кэргэммин эмиэ поддерживайдыахпын наада. Аны мин профессиям наһаа простой буолбатах, бу да биһи ырыаһыттар. Өйдүүр эрэ киһи өйдүүр. Потому что бырааһынньыкка биһи үлэлиибит, дьон барыта ыһынньана олороллор биһи үлэлээт үлэлээ. Хаамай үлэбит кэмэ, ону өйдүүр киһи эмиэ баар буолта. Хаҥа дьыл буоллун, олох гастрол ыйым. Мээнэ гастролга иһин барбат этим. Дьиэ кэргэммэр били этэҥҥэ буолуохха өйдүөхтээхпин, өйүөхтээхпин диэн оннук этэ. Ол иһин саха иһин вообще полностью гастролируйдуу да иликпин. Бүлүү бөлөх эрэ сылдьыбытым онно бүттэ. Ну Таатта эҥэр чоҕайах. Таатта барар. Үксүн куоракка эрэ. Үксүн куоракка нарыллаабытым. Барыта ориентир оннук. Но а потом буллаҕына төрүү 14 сыллаахха беременный буоламмын, дьэ иккис оҕобун төрүүрбэр онно декреккэ барбытым. Уонна олох үөрэниэхпин баарабын диэбитим. 12 тыһыынча 16 өссө 15 сылга киириэхпин баабытым. Аны оҕом кыра тэбэ буолан барбатаҕым. 16 сыллаахха музыкальнай колледжка Жирковка бараммын докумуоннарбын биэрбитим. Уонна киирэбин диэбитим. Оҕобун илиибэр туппутунан бараммын туттарсыбытым. Киирбитим. Ол үөрэнэ сылдьаммын иккис курска үһүс оҕобунан беременный буоллум. Уонна доруобуйам табыллыбакка оҕобунан ол беременный испэр баар оҕом үчүгэй эрэ буоллун диэммин Питергэ баран хаалбытым. Ол иннинэ 2017 сыллаахха наһаччы концерт оҥорбутум. Симфонический оркестр, оркестр кытта полный состав, Арко, Артико олох таһымнаах, ынырык үрдүк таһымнаах кэнсиэри тэрийэн бараммын биир ый буоламмын беременна буолан хаалбытым. Бүттэ. Ол били үлэлээбит үлэм барыта хотуллан хаалбыта. Считай, онтон доруобуйабар акцент оҥорон, бу оҕом төрөөтүн диэммин Питергэ баран хаалбытым, онно умнуллуу. Хас сырай мин наһаа элбэхтэ өһүтэн хаалбытым. Инник оҕо төрүүрүгэр, восстанавливайся гынарбар. Аны дьахтар киһи, ырыаһыт киһи каждый раз оҕолонноҕуна барыта по нулям. Каждый раз инструмеҥҥын туруораҕын уонна дьэ ол хаҥаттаан хаамарга үөрэнэр курдук ыллаан бараҕын. Оннук хаста, считай, иккитэ оннук перерождение. Ну, 2017 сылга оҕобун төрүүбүн. Онтон дьэ хүрбэ сыллаахха нэһиилэ уже энергиям түспүт да шало бүппүккүн диэбит курдук чүлү нигерэ диэбэттэр этэ. Ну, тугунан билин эн сааратаҥҥын таххаарыһы дьаҕаный, тугунан кэнсиэрдиигиний? Инник этэ барда. Ну ничего, барыта минустаах паайа били проектор, лишь бы били кылааппын киллэрэммин, хин бир энергия кэлиэхтээх дин эрэнэҥҥин да. Но опять же важно быть в ресурсе. Потога хоохыдьаммын мин оҥорбутум и в итоге в минус ухожу. Потокка киирэн баран оҥорбутум буолла барыта в плюс такка это было. И другие были бы эмоции, и в положительном ключе баланс, и все-все-все. Ити бириэмэҕэ муну холобур потолокка кэллим иин диэн этиҥ дуу холобур. Онно уже ыгылыйан барбытым. Бу мантан дальше уже уһуох курдук. Бу Дьокуускайга эрэ сылдьабын. Аха туугунабын. Ыллыы вроде Ол онтукан былаана, кстати, миссис Мира били, э, миссис Россия кыттыбытым дии. Дьэ сыллаах. Ити бэйэбэр вызов оҥорбутум хүббэ сыллаахха. Пандемия хаҕана эмискэ баай короче Те инне тиийэхпит те билин кырада хайыаххара те үлэлии сылдьаҕын манна биллэҕин Дьокуускай эйиэнэ концерттарга толороллор, толороҕут ти бэйэҥ дьиэ кэргэҥҥинэн дьарыктанаҕын. Онтон бу пандемия кэлбитэ дии. 19-ка дии, ылах, 19 кэлэр. Эмис Хүрбэҕэ. Аха, хүрбэҕэ. Сүрбэҕэ кэлэр. Эмискэ бу культура үлэһиттэрэ биһиги Вообще, тобуктаан хааллыбыт диэбит. Тугунабытый? Бидде эмискэ тох-тоһох буола түстэ. Ону бу онно ол бириэмэҕэ биһи холор бу хамнастаах үлэһиттэр, биһи холор государственный тэрилтэбит ырыаһыттар, хамнастаах ырыаһыттар, бу театр эстрада хамнастаах үлэһиттэр. Ол иһин биһиги хамнаспытын биэрэ олорбуттар эди. Ол иһин арычча хаспакон хоҕсылыннахпытчы. Эһиэхэ бу бэйэҕэ тэлэһидэр дьоҥҥо хайда ылыммыккыный? Ол хаҕана ровно бу биир дьүөгэм ыйыппыта. Арай биир күн хатаан ыллаабат буолан хааллахха да тугунан дьарыктанаан диэн ыйыппыта. Наһаа вопрос биэрбитэ. Ону олороммун токуйдаатым. Так, тугу гыныахпын өбүй, тугу гыныахпын өбүй. Төрөө үөрэтиэхпин сөп диэтим. Уже колледжка үөрэнэ сылдьабын, төрдүс курска сылдьабын. Ээ, үһүс курска сылдьабын. Аны мамам били үйэтин тухары килиэп астаабыт киһи. Аны мин ол же килиэпкэ улааппыт оҕобун. Мин эмиэ тиэстэни кытта олох натыы сылдьабын. Анаатым, баардах пекарня арыйыахпын сөп диэтим. Онно үрбэ сыллаахха День суверенитет күн хассын күнүгэр открываю мини-пекарню. Ол не за 10 дней, за 2 недели начинаем делать логотип, разрабатывать, что будет в меню, что там будет, как это будет. Онно шок татайс Дьоннор вообще нырылсах Каждый раз тугу гынабын, которая подстегивает на восторг, на восхищение. Оны плюшкабын оҥорон бардым. Оҕо эрдэхпиттэн мамам именно ол московские плюшки диэни астыыллар пекарняҕа Ытык Күөлгэ. Ол плюшкалары эрэ хатыыбын булла. Онно сүрэх, миэхэ тохпар все связано с любовью. Сүрэх по отношению к людям, сүрэх по отношению к песне, к детям, к себе. Ол плюшкаларым эмиэ сүрэхтэр этэ. Ити пандемия биримети. Ити пандемияҕа. Ата хайдах атлаабыккыты хайдах тарҕаппыккыты холобур. В онлайне тон были Инстаграм нөҥүө бартын продвигали, заявки принимали по телефону, заявки по факту с утра были запрос, киэһэ заявка киирэр хасса донос таамарабыт. Онта хасы күн эременнук. Көмөлөһөччүлээх этим, би дойдулааҕым, доҕордоһон саамбыга улааппыт уол. Кэнники кинилиин иккиэн үлэлии буолбуппут. Үчүгэй баайы вообще. Бастаан биир эрэ барда медовые плюшки. Онтон фантазия оонньоон барда. Били ты только начни диэн хэпкэ этэллэр батта, а там потока киирэн иһэр. Кэлэн иһэрди. В итоге появились у нас плюшки с корицей, плюшки с брусничкой, плюшки с изюмом. У каждого члена семьи свои любимые плюшки были. Мин корицалаах сөбүлүүр олох. Просто. Сиэм сиэм оо дии сиэнке бердим инде кудук. Социальный сетим эмискэ кэллэ. Кэлбитэ ди. Инстаграмҥа хаһан арыйбыккыный? 2011 сылга арыйбытым. Арыйаҕын. Туох ыллаах оруктаах ыллыыбытай? Мен онно просто онно булан ровно финансово-экономическая институтка кафедра бар олорбутум. Онно ыллыгын да Ыллыыбын аха. 2 тыһыынча алтан ыллыы булахпыт дии. 2 тыһыынча 11 ыллаахан. Но это не было монетизацией. Просто выложила букет цветов, которые мне подарили. Онтон хаҕаламмыта улуча потихоньку. Не понимала суть. Просто выкладывала, когда было... Төһө түргэнник эбиллибитий сурутааччылар? Даже не помню, если честно. 2 тыһыынча 17 сыллаахха страница угоннаан ылбыттара. Оны кыайан восстанови гымматаам. Короче, ти оҕом доруобуйатынан испэр баар испэр сылдьар оҕом доруобуйатынан дьарыктана сылдьаммын, стресска сылдьаммын, арай мин сурук кэлбитэ почтабар пароллаах ал биэр туох эрэ диэн. Оны биэрээстим, оны миин взломайда истилэр, онно билэ ааллым онон. Оны кыайан не доказала, биир ыйы быһа дакаасты хатаабытым, оны кыайан хайаабатам. Оччолорго 25 тыһыынча этэ, ол 2 тыһыынча 17 сыллаахха. Онтон олох совершенно с нуля, начиная, ол Питерга бардым, онно с нуля открываю страницу. Бэйэҥ видигин А? Бэйэҥ видигин Бэйэм видигин аха. Это бывало, что подключала людей. Но им бир киһи бэйэтин энергиятын угуохтаах. Я прям вот стопудово уверена в том, что любой дьыалаҕа, хоть ты и в команде работаешь, эн энергияҥ баар буолуохтаах. Тебе делают текст, ты должен все равно подкорректировать, добавить свою энергию дии. Билигин бэйэҥ блогербын дии сананаҕын да Ну, ага, просто супер блогербын дии санаабаппын, но есть отчасти, что я умею, что я умею продвигать, продавать. Это опять же поток какие-то Навязывать дан, инник кынара инди тахтар гыммаппын ата. Испиттен тахыхтах. Ити Инстаграмы устайна тети сурутааччылар хайдах туу кэпсиигитий, туу оҥороҕутуй, хайдах оҥороҕутуй? Итими хылы үлэ дии. Конечно, ныргулилах булла ди. Устуоххун наада, күнү токуйдуоххун наада. Интэриэһинэй буолун наада. Эмээнэ хаацка хабыт кими ханаата бачыйкын. Ити чааһыгар өссө бэйэбин була иликпин дии саныыбын. Билигин даҕаны. Аха. В процессе. Наһаа элбэҕи кэпсиэхпин, ситиэхпин баарабын холобура. Үөрэнээччилэрим да туһунан кэпсиэхпин баарабын, айар үлэм туһунан да кэпсиэхпин баар. Оҕолорум тустаран кэс. Туох буолуот, мин здесь и сейчас диэнэн билигин үлэлии олоробун. А нужно же планировать. Тахсарга долгуйар инэтин бастыгы долгуйаһынан баалар туду тип Конечно. прямой эфирге Конечно. Даже сторис устарга холобур, да просто дигеттек. Маска бää уран бараңа. Аю, бэм бэм билбекин диэккыл. Эми нар бэйни хаяһын де, тургутан көрөһүн де, иннин дики. Били, кстати, пандемия хаҕаламмытыгар начала вести онлайн-концерты. Оҕолонон барамын, били, ханна да кыттаппын булла. 2018 сыллаахха стала вести онлайн-концерты. Я не знаю, у меня маннык информация кэлэр я делала. Бастан дьиэбэр олороммун били ыллыыр этим караокенан, микрофоммунан. Онтон булан начала это маннык камера ыҥырам туруораммын, оператор ыҥыраммын, фото, видео оҥортороммун онлайн-концерты проводила. Оны коллегам, бир коллегам эппитэ, ньахадьанан бүтэр ыл туох ити онлайн-концерт оҥоро сылдьаҕын. Билигин оны көрүү барта онлайн батта. Онто хүрбэ ыллаха ол били пандемия буолбутугар хайдах мин бу үөрэхпин төлүүбүн, үөрэҕим платный этэ. Ону ханна да үлэлээбэппин буллаа дии. Уже пособие миин суох. Кып-кыра пособие ол тиийбэт буллаа дии. Она постоянно вкладывает дир киһи бир онно маны иэһин күүһүн өрбөх. Ырыа таһааттараргар, извини меня, фонограмман төһөнү, костюм таһараргар. Биһи дьоммут наһаа өбөх саҥаны көрө түгэнник көрүөхтэрин баҕарар. Эн 3 сылы быһа бир костюм кэтэхинэн никому это не интересно. Олин ол чааһыгар син без затраталаах буоламмын. Хаятым вокальный марафон оҥордум. А, 2019 сыллаахха я начала биир бастакы онлайн-марафоммун ааспытым вокальный впервые. Ол онно сылдьаммын күһүн Маматур Сочига хайыны быһа ыытан бараммын, күһүн кэлэммин ол вокальный групповой ыытар эбиппин диэммин начала собирать на вокальный марафон людей. У меня были там где-то, ну, до 8 человек в группе, и каждые там два раза в неделю я ездила петь с ними. Заллаах этибит сиэкилэннэр олор туран эрэ распевкалана бу хайыы просто тыын тыын буолуо тиин диэ курдук. Онтон ол онлайн барты буолан хаалбытыгар, конечно, только ыыппаппын буллаа дии. И в этот момент я вокальный марафон оҥорбутум. Үстэ түөттэ поток оҥорбутум, оннук зарабатывала и плюс, плюс манна бу булочкабын астыыбын. Булочкабын астыыбын в первой половине дня, она эбиттэн киһи үстэ манна кэлэммин онлайнга тахамын эймэ буолабыт, короче. Олох олорбот эбиккин дии. Идея кэллэ да олохо киллэрэн. Олох киллэрэн. Куттаммаккын. Мин маннык диэн өйдөөн хаалбыппын сөп. Били ханнык эрэ Ким да кэлиэ уоҕа. Хуох, ким да кэлиэ уоҕа диэн куттал иһин бир баар этэ. Но оҥорукка наада буолла. Пока не попробую, как я пойму, кэлиэ ду кэлимиэ ду да. Ол иһин, оны другого варианта нет. Хантан да тугу да күүппэккин. Олора ол ким эрэ биэрэрин кэтэһэн олохпокко ким да биэрбэт миэхэ. Бэйэм сүүйбэтэхпинэ, ону энергиям просто хомуйуоххун наада, онно турунан кэбиэххин наада. Кэлэллэр этэ дьоннор. Главное, эн бэйэҕэр эрэ эрэллээх буолуоххун наада. Эн эрэллээх саҥаҕынан энергия тиэрдэр буолхан ким итэҕэйэн кэлэллэр буллаа дии. Билбэт буоллаххына ол индииртаххына бэйэтэ да билбэт быһалаах тахси ол кэлэн индииллэр булла. Дэр онтон салгыы үөрэниэхпин наада эбит диэҥҥин. Ханна үөрэнэ киирбиккиний? Колледжым кэнниттэн онлайн арай, короче, маннык. Итиннэ бэйэтэ эмиэ иһигэр истээх. Инне уже начала преподавать индивидуально. В марте 20... Нет, в декабре 19 года или 20... А, в 20 году при студии Сонун преподаватель киирдим. Манны киин распевканы ин миэхэ фортепиано наһаа ыараханы бэриллибитэ. Били уже сааһын туппут, өйүн туппут киһи иккилиинэн оонньуура наһаа ыарахан. То есть оҕо эрдэхтэн для чего тренируют? Мозг икки полушария не час холбонор хайыр. Миэхэ уже даже поздно эн үөрэммэккин диэбиттэр өссө. Я же в частном порядке үөрэнэ барыахпын баабытым онно аккаастаабыттара. Но колледжка көппер хим бир вынуждена үөрэниэхтээх буолам. Олох махтанабын олохпор на маннык хайдар ангел курдук дьоннор кэлэллэр этэ. Даже заведующая, она знала, что мин иккилибин ыннырык топорно холбуубун. Олох маннык тиби курдук оонньуур этим. Ити ол били компьютерга бэчээттиирим курдук оннук жонньоон хаалаабытым. Аны бу боростуой синтезатордаах этим. Бэйэм фанаттарым Лавровская банда миэхэ сертификат биэрбиттэрэ. Синтезатор ылаҥҥын үөрэн диэннэр. Инньэ гынан бу 15 тыһыынча Медея диэн ылбытым. Онно ол киһи иһин бит тактильно били чувствуйдуохтаах дии. Били маны баттаатахан нажатиетыгар ыарахан буолбатах буоллаҕына, били клавишан чэпчэки баай буолла киһи эмиэ удовольствие не получает эбит. Ол иһин түҥ-таҥ хымыанан үөрэтэр этим аппликатурабын эрэ. Уонна ол колледжка нэһиилэ хаатыр үскэ туттар диэммин бүтэрбитим хэгэрэ. Вообще чуть ли не на два диэбит курдук. Но это меня не остановило. Ол студияҕа үлэлии сылдьаммын коллегабын кытта эттэм дии. Давай мин иин сайыннарыам хайар өттүгэр эн миин вокально сайыннар. Потому что кини Гнесиных бүтэрбит хайаабыт, ол иһин миэхэ опыт бэбэссиэ, мин сайдыам вокально диэн, бу преподавательбын буллум диэн астынабын. Хайдабын, улаата мин живу диэн. Мин ханаабар наар оннук. Мин хайдар буллахпына, мин инниэх хардыы оҥоробохпун, я живу, я чувствую этот мир, эту жизнь, и я в процессе, и я в прогрессе, и блага приходят, и нужный уровень. Ага. Оннук сылдьаммын, короче, немножко не та энергия пошла, и мы прекратили совместную работу. Онно ыламмын хайаатым. Тоҕо мин соҕотох бэйэм арыйбаппын диэн барам. 1 марта 2020 года мин свою студию открыла. Онно ол студия үөрэммит үөрэнээччилэрбэр биллэрдим. Мин бу студияттан бардым. Вы имеете право оставаться в этой студии диэтим. То есть мин эһи миин кытта бассыахтааххыт эрэ диэбэппин диэбитим. Как ни странно, үөрэнээччилэрим бары миин кытта кэлбиттэрэ. Ким да хаалбатаҕа. Кэлбиттэрэ, үлэлээтибит, техника бөҕөтө. Аны ол үөрэниэхпин баҕарабын диэн запрос эрэ ыыппытым кэрэх Инстаграмҥа еще реклама тиийэн кэллэ. Мастер-класс по вокалу от Ольги Синяевой, преподаватель Гнесиных диэтилэр. А я вообще хотела дальше үөрэниэхпин, но я не знала, мин хайдах ону тиийиэхпиний. Но все же мастер-класс түбэстим, это было по якутскому времени в час ночи. Вокальный мастер-класс иттим. Арай преподавателем вкуһа, вокальный вкуһа барыта мин истэр ырыаларым. Онон үргүшүлүк современный манераҕа интерпретация такая модная, джазовый тухтайн. Инди лата. Оннук бэх фишкалары биллим. Просто манан барта умайан барда. Мин VIP-пакекка барабын диэтим. VIP-пакеты 100 тыһыынча Мин миэхэ ол хачым суох билигин. Просто сказали внести 1000 рублей залог, а дальше разберемся диэбит курдук. Ону өссө бүгүн өссө скидкалаах диэн. Ону темалаа истим, 1 тыһыынчаны ыыта истим, за собой место закрепила VIP-пакетка. Оны через, ну, на следующий день продюсер проекта эрийдэ, кэпсэттибит, ону эттим мин, можно мин разобью сумму диэтим. Онно кып-кылгас бириэмэ вообще, я не знаю, мин ити үөрэммит, балтараа ый үөрэммит бириэмэбэр ол хаччыны бата төлөспүтүм. То есть мин захотела и все сделала. Ыныр крутой. Онтон была ол учителбын кытта өссө живую көрсүөхпүн наада диэтим. Я же не знаю в онлайне хайдах буоларын. Ол бириэмэ ровно Москва проект буолуохтаата. Оны мен эттим, организуйте мне встречу с ней диэтим, Ольга Синяева. Я буду в Москве в этих числах. Ой, не знаю, Оля занята, диэтилэр. Чё, не знаю, мин көрсүөхпүн наһаа баҕарам диэтим. Мин VIP-пакетка все-таки киирдим, олен я должна с кем я буду заниматься диэтим. Инне гынан Москваҕа тиийдим. Арай эмиэ инстаграммар реклама тиийэн кэллэ. Преподавательбар киирэбин. Бүгүн концерттир диэн. Бу үчүгэйин диэтим. Оны просто концертгэ били түгэн баайытык хомуннум, онно эрдэ соҕус концертгэ бардым. Джаз клуб эссе диэҥҥэ концерин биэрэр диэтилэр. Кэллим ровно саундчекка түбэстим. Хати үлэлииллэрин көрдүм, блин, барыта тыыннаах доҕуһуол, ынырык маньяны бэк вокаллаах икки хаһытыы олох турар кыргыттар. Просто кайф төрүт. Барытын иргиэ олорор. Просто мин хайдах да буоларбын билбэппин, оло билиси иһи сиһиттэн хаама дешевый билет ылбытым, баарны стойка ханнары тураан диэбиттэрэ. Нетушки диэн бараммын, эмиэр аттылара ханнары кэлэммин көрө-көрөбүн да үөрэ-үөрэбин. Ох, на одном дыхании концерт бүтэ алла. Хаартыска түстүм, онно хасыы күнүр ол пробное занятие бардым. Учуталбын чусуйдаатым, онно ханнык эрэ Чака Хан True the Fire диэн ыран ыллыан диэбитэ. Ол момеҥҥа хараам уута тахха түстэ. Оны санаатым, эй, хэпкэ кэһиджэр эбиппин диэн. Били инник моменнар ынырык баппылааччылар. Хэптээх иргэ, хэптээх энергияҕа, хэптээх дьоно быстыра дьабахпын маннык иссиспиттэн үөрүү кэлэр, ол үөрүү үөрүү состоянием хараҕым уутунан кэлэр. Оны ээ үчүгэйбит диэтим. Уонна ол дьэ кэлэн баран онлайннаатым. Мааты бүтэһиттэн ырыа бөтүн лаатым. Ол жонтукабын бартын оҕолорбор үөрэнээччилэрбэр тиэттим. Олох били үөрэтэ олороҥҥун, ыллыы олороҥҥун, ыла олороҥҥун барыта маннык туспа синергия буола турар. Обмен бөҕөтө. Ол бээҕэр боруобалаабатаххына өйдөөбөккүн булла. Үөрэнээччигэ эмиэ атыннык киирэр, миэхэ эмиэ киниттэн атыннык киирэр. Инник сылдьан бараммын все дальше үөрэниэхпин наада диэтим. Все, ол хайын уже мин Москваҕа баар этим. Үббэ сылга, ой, үбэ биир сылга. Үбэ биир сылга мин уже хайын Үбэ биир сылга билсибит эбиппин. Үбэ сылга улаатым мин, аха. Үбэ биир сылга хайаатым. А все началось вместе с Россией, үбэ сылтан. Эми онно Москваҕа баран кыттыгын. Аха. Наһаа элбэх возможность баар, тоҕо мин маны туһамаппын диэн. Бачча улахан куоракка манна олордохпуна кэлэрим барарым даҕаны чэпчэки холобура да. Манна кэлэрим барарым хаччы мунньаммын. Аны мантан кэлэ баран ньууртаххына эмиэ ким да эйигин хараҕынан хатаабат. Туох буола турарын билбэккин. Кэл диэтэхтэринэ билигин хиппилин ылан барарга холор ыарахан, билет сыаната өссө ыарахан буолар. Онно олорон эрэҥҥэн холор в потоке олороҕун. Онно сылдьаммын учууталбар Оля Синяевалыын кэпсэтэммит переподготовка информациятын туппутум. Онно Гнесинкаҕа хүбби биир сыллаахха эстрадно-джазовое отделение киирбитим. Руководителим кини этэ. По вокалу. Хотя кини кими да үөрэппэт этэ. Ону просто этэбин дии, эн баҕар эрэ барытын, эн барытын оҥорорго бэйэҕин настройдан очо бартахха иһэр барытын арыллан иһэр суолун. Онно, конечно, наар эрэл курдук баар этэ. Те почтабын кытта көрсөхпүт баар кими кытта билсиэм, ой, чё тугур гыныым, онтон онтукам ламайсы гынан барда. Эн баҕарбытын курдук буолбат ээ, эрэлэн кэтэһэн олорорум буолбат. Онтон билиҥҥи состояниебынан олох туохха да эрэммэп. Холор туох эрэ буолуо ин диэн эрэлим суох. Просто делаю. Баран иһэбин, оҥоробун. Туох да кэтэх санаата суох, бу киһи миэхэ көмөлөһүө хайыа ин диэн суох. Ол бириэмэҕэ антах Москваҕа диэн уже снимать анин олороҕун да? Дьиэ булуннуҥ. Ой, онтукам эмиэ барыта бириэмэтэ кэлбит эбит сөп. Тоҕо диэтэххэ икки кыра оҕолоох бардым. Детсадка барыахтарын наада. Чааһынай детсадка мин төлүүр кыаҕым суох. Аны онлайн формат бу үөрэнээччилэрим бары шоктаатылар. Хайда иинэ суох биһи үөрэнэбитий хайыбытый онлайн үөрэнэн кэлиэм иин диэтимчэ. Кыты уоскуттум иин быһалах. Онно онлайн үөрэххэ бэйэм онлайн үөрэниини, үөрэтиини таптыахпын наада, туох плюстааҕын үөрэтиэхпин наада, бэйэбинэн буһарыахпын наада диэн. Онлайн диэни вообще өйдөөбөппүн, бэйэбэр киирбэт. Хотя мин учууталым миигин оннук үөрэппитэ. Нормально үөрэммитим. Просто биһи дьоммутугар ыарахан буолла, ону хайдах үөрэтэбин оонньооммун хайааммын. Сыйа аайы И ол хүббэ биир сылтан июньтан хаҕаламмын онлайн урок биэрэбин диэммин биллэрбитим. Ди хайын биремитер олохтук үлэлээтим. Мастер-классы, прямой эфирдары ыытаммын хайааммын начала набирать своих основных учеников. В основном барта хахайрете, холор бастыкы бар Москва олорор биремебер. Билиҥҥи туругунан холура маннык баран эрэр. Хахайры аччаата, Москва иһигэр элбээтэ. Сарафаннай радионан билсэннэр, көрсөннөр кэлэллэр. Олох билбэт да дьоннорум кэлэллэр, атын дойдулартан кэлэллэр. Онлайҥҥа атын дойдулартан эмиэ кэлэн үөрэнэллэр. То есть эппиэтинэһэ улахан соҕус быһалах, бу санаатахха, онлайҥҥа. Преподавателин экран нөҥүө олорор булла. Эйигин тутан-хабан көрбөт. Аттыгар кэлэн поддержкалаабат. Онтука да ыарахан. Дьоҥҥо иһин бир энергия наада маннык тутан-хабан, кэпсэтэн, кустуһан, махтанан барарыгар да. Ол иһин буллахха холор время от времени кэлэммин үөрэнээччилэрбин кытта көрсөммүн энергиябын атастаһабын, кинилэргэ стимул биэрэбин, ханааларын көтөҕөбүн уонна били бэрэбиэккэлиибин. Хөпкө оҥоро сылдьаллар, хөбө суох оҥоро сылдьаллар, потому что важно булла. Бэйэлэригэр как главное не покалечить, батта. Онтон Москваҕа билин олох көһөн бардыҥ дуу? Пока временно да. Көһөн бардым. Олох көһөн. Потому что сыалым-соругум наһаа улахан. Ити ылыныыны төһө чэпчэкитик ылыммыккыный? Мантан барарга бу киһи үөрэнэн хааларбыт. Ну, миэхэ наһаа чиэтэ, мин осознанно кэлбитим. Чэпчэкитик. Мин үс сыл к этому готовилась мысленно. То есть туох эрэ тиийбэттин били мода баай ощущениялар кэлэллэр этэ. Ону пока не осознавала туох кэлэрин тиийбэтин. Онтон биир, биир духовный наставнигым эппитэ, эйин саха эрэ уже туолбуккун даша уже быраҕан эрэр, ол иһин тиэйэхэн кэлэр диэбиттэрэ. Ол время задумалась, Онна ол, ол ханааларбар хэпкэ тирэнэммин, бэлэмнэнэммин көһөн хаалбытым. Ону тиийэн бараммын холура оҕолорум детсадтара уох, ханна үлэлии барабыный? Детсадка үлэлии барбытым. То есть мин тиийбитим, онно в течение недели үлэ булбутум. Детсадка младший воспитатель диэн. Аны өлбөт дипломнаахпын, онно младший воспитатель. Оҕолорум автоматически детсадка киирэллэрин туһугар диэн. Оҕолорбун ыраһаныыбын сөп. Ону чэ август хаҕылын тоже үлэлиэн хаҕылыаххыт диэбиттэрэ. Кып-кыра хамнастаах вообще. 18 тыһыынча хас эрэ. Кып-кыра вообще. Оны чэ хэттеттен биэскэ дуу, үскэ дуу үлэлиигин диэн. Чэ ол эбиэттэн киһээҥҥитигэр үлэлиибин, атын үлэ өссө булуом диэн эрэнним. Оҕолорум зато детсадтаахтар, оҕолорум хайдаллар, ол дьиэҕэ олорохторо что ли сыҥсыраан булан бараннар. Ох буллаа дии диэн булла. Ону үлэлии таххаарабын дьэ бэлэмнэнэ сартахпына арай, арай эрийиэхтээх күннэри эрийбэттэр. В начале августа позвоним диэн баран хүтэ ааллылар. Арай эрийбэттэр, эрийбэттэр ыксааммын бэйэм эрийдим ону мин хаһан үлэлии кэлэбиний диэтим. Ой, вы извините, биһи били основной үлэһиппит таххан хаалла, ону так жаль, так жаль, ну не сможем вас взять диэтилэр. Наһаа так ытаан тоҕо бардым, хайда бу халҕыы олоробунуй оҕолорбун кытта, хайдах оҕолорбу иитэбиний, хайда хайдабыный диэн буолла. Ол бириэмэҕэ ытаатым, түрдүм үүтэ ытаатым быһалах ытаатым, соҥоотум, хайаатым. Онно харахпын уутун хоттон баран дальше эрийэн бардым. Алло, здравствуйте, диye курдук. Уонна хоттон ооржу күн үлэ буллум хэгириэм. Эбиттэн киһи кэл диэтилэр. Бардым. Оны маннык үөрэхтээхпин, оннук үөрэхтээхпин диэн көрдөрдүм. Оны оо, дошкольное образование хуоҕа битти. Үөрэнэ дополнительно үөрэниэххэ түһэптэ диэтилэр. Үөрэнэбин диэтим. У меня даже есть контакты, говорю. СВФУ нөҥүө финансы и кредит диэн үөрэммитим. Доп образование. Ол дьоннорум бааллар булан. Хуруйдум, уонна эттим, бу манна дошкольный музыкальный руководитель вдову диэн баар да диэтим специальность. Баар диэтилэр. Хайыбыты бүгүн төлүү боха киирээн диэтилэр. О диэтим. Оны ол чечетте баһалыста договор эрэ түһэрис диэтэ, оны аҕалан бедин уже достаточно үлэли киирээн диэтэ. Но не тут-то было. Үһээттэн иһин бир үһээттэн көрөн олороллор эбит. Онно манна үлэлии барыма диэтилэр быһалах. Детсад боппуруоһун көтөхтүм. Уонна баран, э, уопсайынан бу куоратым администрациятын кытта баран билсэрэппин. Я же не простой человек. Мин талааннаах пай киһибин, мин үлэлэһиэхпин сөп, дьону кытта сатаан алтыһабын, кэпсэтэбин, истэтэбин диэн баран администрация тиийэн кэллим. Ону туох ханна баары диэтим. Били детсадка киллэрэр отдел, дошкольный отдел, дошкольное управление. Где Москва гене? Подмосковье. Подмосковье олоробун. От мастаах, все-таки мин айылҕа чугас киһи буоларым быһыытынан миэхэ оттоох мастаах сир наада. Олох Москваҕа маннык уппуун дьиэлэр быстара сатаан олорбоппун. Миэхэ нужно общение с природой. Күлүк иин сиринэн ханан эрэ хаама сылдьабын иһаныыбын. Аппаһаҕас палящий солнце нырин хатаан жуоппун. Инньэ гынан мин Подмосковье в старом городе, ну, в старом райончике живу, небольшие небоскребы, ол биэс эрэ этээстээх дьиэлэр. Бастан икки этээстээх дьиэ олором диэн аабытым. Онто көптүм биэс эбит дии курдук. Уонна Администрация. Администрация тиийдим. Ну, ол дошкольное управление ханна баар. Эй, Первомайская диэтилэр. Ровно мин олорор улуустан Маны чуп-чугас турар эбит. Оны отдел телефон нөҥүө уточняйдаатым, оны госуслугах регистрируйся гынан, на путевкаҕа били хайаан оҕолоргута регистрациялаан диэтилэр. Я решила подстраховаться быһалах. Ол үлэни кэпсэттим, но еще решила ол дошкольная. Бар ылыхтар хоҕа диде. 15 тыһыынча төлүүр хаччым хоҕа тоҕо холор үөрэхэ киирэр хаччым. Ол иһин буллаҕына, Оны эттилэр, онно регистрацияланын госуслугах область кенер. Онно запись приемҥа хуртарын диэтилэр ол детсадтар геннерер. Хуртардым через неделю ыҥырдылар. Оны ханаатым бардым онно этэбин. Да шону маны мээнэ хаҥарма айаххын хабан бар олор диэтим бэбэр. Ылбаппыт диэтэхтэринэ уже ход конем гынаан диэтим. Ыллыыбын, хайыыбын, ону гыныам, маны гыныам диэҥҥин давай кэпсэппитинэн бараан диэтим. Тугу да хаҥаммакка киирдим, уонна били удостоверение многодетное ровно оҕом үөрэнэ, улахан уолум үөрэнэ сылдьар буолан, многодетнайбар штаммым срога ровно многодетнайынан барбыта. Инньэ гынан киирдим, уонна миэхэ сразу путевка уһуйан бардылар. Тугу да мин хаҥарбатым даҕаны ол ырыһыппын оннук маны диэн молча турдум уонна олох билим маннык гынан бараммын икки путевка уһуйан биэрдилэр. Ханнык детсадка бараҕыт иин диэн ыйыттылар, ону мин сол нөҥүө киириэхпин наһаабытым били үлэлии киириэхпин баҕарбыт сирбэр. Онно оһох диэтилэр, чуть дальше диэтилэр. Уонна бу маннык күҥҥэ аҕыйах хонугунан бараҥҥыт билсэҥҥит уже оҕолоргутун хайаан диэтилэр. Медкарту оннук маннык. Инньэ гынан оҕолорум буор босхо бюджетный садикка үчүгэй баҕайы икки этээстээх улахан баайы садикка уппулханаһа хас уонча группа баар быһалах. Оҕолорум обычный бюджетный садикка бардылар. Биир даҕаны кыра кыыһым онно сылдьар. Улаханым уже выпустилась в прошлом году. Онно жаһайдьаммыт бэйэбит дьиэбит аттыгар оскуолаҕа подготовкалаабыппыт. Ол уже учителгар быйыл үөрэнэ барда. Инньэ гынан оҕом улахан кыыһым алта сааһыгар сылдьан полгода, конечно, кырдык стресстаабыта. Оҕо хаҥа били табаарыстанан, оонньуур доҕоттордонон эрдээн мин ыламмын илдьэ баран халлаам дии. Кырам була хаҥа били детсадка бара сатыы ньамаҕа этэ. Ол иһин киниэхэ киниэхэ иһин биир этэ. Ханна барар маамата баар да баар диэбит курдук. Ол иһин улахан кыым сыл аҥаара кырдык ыгылыйан ылбыта, онтон билигин уже вообще совершенно другая тема. Табаарыстардаах, иккиэн спордунан дьарыктаналлар, синхронное плавание и карате. Үлэһиттэр эмиэ. Үлэ, үлэҕэ үөрэтэбин. Ситиһии үлэнэн эрэ кэлэр. Онтон ити идигин ыһыктар бириэмэлэр, киһи илиитин ыһыктар бириэмэлэрэ баар буолар. Баар буоллай. Таах тоҕо барахаттыгын таах себе Хуох ини киэбэппин. Гынан дуу. Хуох таах себе диэн хаһан эппэппин. Онтон ити или ол оннук бириэмэҕэ Ытыыбын. Ытыыбын көрдөһөбүн. Айыыларбытта көрдөһөр булаам мен. Все. Онтон инин диэки. Билигин да оннук баран иһэбин диэхинин. Иһин бир оннук ытыыр кэмнэрим иһин бир кэлэллэр. Тоҕо диэтэххэ киһи соҕотох буоллаҕына иһин бир ыарахаттар элбэх баайы буолаллар. Но ол киһини наһаа күүһүрдэр. Уонна кыра оҕолордоох буоллаам дии. Бэйэм туспар олорбоппун. Ол мин ыһыктан бараммын барытыгар эй чэ диэн барытахха бараалаппына кинилэр оҕолорум хайдах олохтоноллоруй? Ол иһин оҕолорум бааларыттан наһаа махтанабын, кинилэр миэхэ наркстимул биэрэллэр. Оҕолорум иннилэрин тустарыгар ийэ быһыытынан хайдах даҕаны мин илиибин иһин бүт тугу эрэ выход кэлэ турар. Ол ыһыктар момеммар ынырык үчүгэй туохтар кэлэллэр, ханаалар кэлэллэр. Так, хомойоҕум буолла, конечно, тугу эрэ гыныахым баабытын табыллыбатыттан. Холор наһаччы фестиваллар бааллар, тем можно элбэх хаччын ууран тураҥҥын кыттыаххын сөп да. Но эйиэхэ оннук хаччын суох. Но бывает, тоҕо эрэ үчүгэй баайы дьоннор иһин көстө түһэллэр, уонна этэллэр, Даша, маны гыныаха, аҥаардыыбыт, хайыыбыт, тугу эрэ төлөһөбүт диэн. Ону мин дробно төлөөммүн холура кыттыыны ылабын, онно ол бириэмэҕэ барыта хамсаан, энергия уларыйан, энергия хамсаан, ол дьоннор энергиялара киирэммин, барыта табыллан хаалар. Ол иһин ыһыктар момеммар, конечно, айыыларбыттан көрдөһөммүн, ытыыры ытыыбын, хаһан даҕаны бэйэбин хайаҕа хабан кэбиспэппин. Ытыыр бокко ытыыбын, киһибин буллаа дии. Оны атынньахпаайабын, билиҥ ылы бутыыларобун диэрий. Но тем не менее ис-испиттэн бэйэм стерженнаахпыттан олоххо тапталым улахана бэрт буолан уонна ырыа эйгэтигэр бэйэбин буламмын холоро хаам өһөбүлүүр дьыалам буллаа дии. Онтукабыттан наһаа кайфую. Ол кайфуур кайфуйдуур состояние үһүтэриэхпин баҕарбаппын. Ол иһин бэйэтэ маннык таххан иһэриттэн туһанаммын. Проекторга идеялар киирэлэр, ону олоххо киллэрэммин холоро оҥороммун иһин бир хардыылаан баран иһэбин. Наһаа үчүгэй. Уонна ол дьоннор иһин бир олоххор үчүгэй баа дьоннор кэлэн иһэллэр бэйэтэ пазл курдук. Эн бэйэҕин бэринэн кэбиһимэ диэн били состояние киллэриэхтээххин. Ытыыгын ыллыыгын но баран иһэҕин булла хайдах гыныаххыный. Оннуттан этэрим курдук миэхэ ол атын киһиэхэ эрэнэр киһим уох буолла ол ким эрэ ытаан бараммын чаһытынан кэбиһиэм да айка туура хайабатым чэ мама хачыта ытаа бии бу ыйга хайдах олоробу билбэт диэн холороннук бэдэр киһим суох. Ол иһин хочешь не хочешь думай, выкручивайся. Ону хараҕар этэллэр наһаа элбэх үлэлиигин да сынньаныаххын наада. От сынньанан баран ол ахчаан баһыттахпына тугум хамсыырый? Тугум да хамсаабат өссө барыта застой буолан хаалар. Аны движение это жизнь диэн мээнэ эппэттэр батта. Эн хамсыырын, үлэлиирин, сайдарын туһугар энергия сөптөөх кэлэ турар, дьоннор кэлэ тураллар, үбүн-хаччын улаатан иһэр. Аны киһи экспертнаһа үрдүк буоллаҕына, элбэх билиилээх, көрүүлээх буолла сыанан да үрдүүрэ. Кып-кыра ол таһымҥа сылдьыбаккын. Иһин биир монетизация возможноһын үрдээн иһэр. Атын дьоннор кэлэн бараллар. Атын уровеннаах дьоннор кытта билсэҕин. Этэбин эбирим маннык кып-кыракый дьиэлээхпин пока что энергиябынан. Кыра ааннар арыллаллар, кыра түннүктэр арыллаллар. Онтукум улаатан иһиэ дии, сотору дыбарыас аанын арыйан киирэн эрэр буолуом дии. Уонна кэтэспэккэбин эрэ барар кэлэр сирдэрбэр наһаа үчүгэй дьоннор кэлэн иһэллэр. Саамай интириэһинэйэ диэн. Ол иһин просто доверяюсь. Эрэнэбин, бэйэбэр, сөптөөх иһин бир энергия киирэммин, сөптөөх суолбар баран иһэбин диэн. Хаамай ол баар быһалах. Киһи бээтигэр эрэлэ диэн. Эн бэҕэр эрэллээх бу хайыаха дьоннор итэҕэллэр. Эн бэҕэр эрэлэ суох бу кимиэхэ кэлиэҕэй. Эһэттэтэ да таа диэбиккэ дылы. Кэлбэттэр. Батта. Эн санааҕар дьахтар күүһэ туохха сытар диэн? Чүөчэ гибкай булуохтаах буолуо да? Тохтоо эрэ билин токкуйдуом эрэ. Интириэһинэй баа вопрос дьэ. Чүөчэ күүһэ диэ. Хайда эрэ муода баайдык киирэр дии. Чүөчэ күүһэ диэн. Дьахтар күүһэ. Дьахтар күүһэ. Киһи күүһэ иҥин диэн этэ буолар. Хо дьахтар эр киһи диэн. Оттон булан көрдөххө чүөчэ более гибкай дии саныыбын сөп. Ийэ иин буолар аналлаах иин буолан хайда эрэ били атын соҕус энергиялаах дии саныыбын. Оттон дьахтар ити эппитим курдук ануччалыы тохт буолара холоро сила женщины да? Да. В ресурсности, наверное. Толору дьахтар элбэҕи биэриэн сөп. Вот. Вот. Эти, оказывается, ол. Оны эн бэйэн итэҕэс быһаҕас буоллахан эн уже не наполненный. Онтукан була араас өттүттэн, бары өттүттэн толору буолуохтаах. Ол биир эрэ ол дьахтар аналлаахпын диэн баран олорботун курдук хайдыахтаах, бэйэтин таптыахтаах, бары өттүттэн сайдан, оҕолоругар элбэҕи биэрэн да, бэйэтин эрэ иһигэр ол кэргэнигэр эрэ эрэнэн олорбокко, тэҥҥэ биир суолунан хардыылаан, үктэнэн сыртаҕына, хайдах эрэ уже көрүүтэ да атын буллаа дии. То мин инник диэхиним. Күүс хантан ылаҕыный? Ырыаттан. Уонна бу дьарыктанар эйгэбиттэн ылабын барыта. Ырыа дьону үөрэтэрбиттэн, энергообментан кэлэр миэнэ барыта. Застой буолбатах. Тугу эрэ гына сылдьарбыттан, уонна били дьону кытта алтыһарбыттан, кэпсэтииттэн, ипсэтииттэн миэнэ ресурс кэлэр. Ону кытта айылҕам, конечно, айылҕам. Турукка киирии. Билигин наһаа элбэхтэ, короче, туох хайыыр буолпун ээ. Тугу эрэ ханаары гынным, хайаары гынным түптэлиибин дии дьиэбэр. Ол бэйэбэр били обрядым туга барыта баар, сиэлим, оннугум маннык барыта баар, отторум мастарым ону уматабын, хахалыы чэйбин өрөбүн. Короче, ханаабын, уоскутуохпун, били бу билиҥҥи санааҕар уоскуйан бараҥҥын үчүгэй санаа туох кэлэрий диэн били турукка киириэхпин баҕар мин сахалыы чэйбин иһэбин, алгыс отторум чэйдэрин. Тааттатааҕы тырыыҥкабын оттобун, онно били туохтаахпын, берестам. Онтукабын оттон сыт-сымар таһарамын астык паарастана аалабын. Онно уже сразу свежие мысли кэлэллэр. Онно бэйэбит ыраах сиртэн сылдьарбыт наһаа үчүгэй эбит упсанан. Атын баҕайы эйгэлээх, айылҕалаах. Мин курдук киһи онно суох дии саныыбын. Атын баайбын. Бастаан тиийэн бараммын олох нольбун дии саныыр этим дии. Былырын тиийэн бараммын. Ну ладно, поизучаю, буду скромнее, потому что я не могу выпендриться, у меня нету ничего дии саныыр этим. Билигин аадьу костюмнарым таххан эрэллэр. Мне хочется уже показать, что я умею. Бэйэм билбэппин, билигин ситэрэммин полноценный буолан иһэбин. Туох баар киһи тиийбэтин толорон бэйэтин уверенный чувствуйдууругар хитэрэн биэриэхтээх дии саныыбын. Хин билбэппит Көрбөппүт элбэх буллаа дии. Ону эн сылдьан эрэҥҥин бии дьону кытта алтыһаргыттан, ханна эрэ хаҥа үөрэх ыларгыттан, аҥардас кэпсэтииттэн, бу биһи Казаньга дьон көрсөн наһаа чидик элбэх баай инсайт кэлбитэ дии. Ону эн ханаағын, олоххо көрүүгүн, бэйэбин олохпун кытта силбиһэмнэрэн барам, ой, наһаа да үчүгэй эбит ээ диэн маннык дьоннор токкуйдаах бааллар эбит диэҥҥин олох оннук үчүгэй эмоциялар кэлбиттэрэ. Ол иһин билигин даҕаны дьону кытта билсэрбиттэн холоро очень общительный человек я. Мне важно общение. Мне важно быть в общении с людьми. Итэҕэлгэ, таҥараҕа сыһыаным. Итэҕэл диэн итэҕэл диэн бэйэбэр итэҕэл буллаа дии. Хин биир үрэхпэр ол баар я диэн баар да. Ол я күүрдэн бөҕөргөтөн ол эрэлим онно баар дии саныыбын. Оны үһэттэн хин биир туох эрэ сибээс баар дии саныыбын. Туох эрэ маннык знак курдук кэлэр. Ол ону кытта в коннекте сылдьан үлэлэһэммин оҥорбутум барыта кыылаах. Ол иһин эрэл баар буолуохтаах. Туох да буолбат, туох эрэ бүтэн хаалар түгэнигэр да, холор паникалаабаппын эбилигин. Значит, так надо диибин. Просто билигин ыытан кэбис кыратык диибин. Уонна үөһэттэн имби барыта эн төһөнөн паникалыын да оччонон өссө неустойчивый буолаҕын. Ол иһин максимально сбалансированно сылдьыахха наада. Кэлэр-кэлэр, эрэл бээҕэр эрэл Оны туох кыаҕын баарынан иһин бир били харсыһо баран иһэ булаан дии. Сразу да бэриллибэтэҕинэ ол бу хаха иһигэр нечас биир сыл иһэр таххыбыт буоллахпытына Москва баар уон эрэ сылынан таххыам дии. Ничего страшного. Бириэмэтэ кэллэ иһин таххаҕын. Хас да сыл буоллун. Главное тохтообокко баран иһиэххэ наада. Билин табыллыбата, хасын табыллыа, бу дьоннор кэлиэхтэрэ, ким эрэ албынныа, ким эрэ туһаныа, ба ким эрэ тугу эрэ биэриэ. Ону кэтэспэппин холоро. Просто оҥоробун. Ылабын, үөрэбин, көтөбүн. Оннук маны проектага иҥкытын диэччилэр холоро. Олох мээнэ-мээнэ им проекка кыттыбаппын холобура. Миэхэ важно, чтобы это был качественный проект. Кыттар булахпа тыыннаах доҕуһуоллаах, тыыннаахтыы ыллыыр дьоннору иҥ кытта. Былырын холбастаан кэлэн бар, оннук-маннык буолар буолба премияларга билэр дьоннорум нөҥүө кыттар этим. Оннаһандыртык Плюс ылларын истэн бараммын олох низкая частота баран хаалабын, пустой буолабын. Наһаа разочаруйся гынабын. От того, что бачча үчүгэй таһымнаах народные артисты кимнээх эрэ кэлэллэр холор бириэмийэ. Онно куһаҕан плюһунан ыллыыллар. Хайта бу киһини истээччини да убаастаабакка эрэ маннык кэлэн ыллыыллар диэммин. Наанырык куһаҕан баайы эмоция кэлэр. Онтон ол быйыл эмиэ оннук предлагайдыы сатаан туран миэхэ баһасын не предлагайдаама диэбитим. Мин наһаа куһаҕан состояние доруобуйам бүтэр диэбитим, инникки сылдьарбыттан миэхэ нужны другие проекты диэн. Хата, оны аһаҕастык суох дииргэ үөрэнним хэптэ. Астык баай. Мэни-мэни энергиябын бараабаппын туһата уохха. Онон манан кииримэн тахаманньа буолар. Суолталаах буоллаҕына, миэхэ туох эрэ тугу эрэ бу биэрэр буоллаҕына, миигин толорор эмоция, энергия буолла, мин сөбүлэһиэм. А там мээнээх ол для галочки оннук маннык диэн ол. Харыстааһын бэйэни. Харыстааһын мээнэ-мээнэ буолбут киһи хаалбыт киһи диэн оҥорбут эрэ киһи диэн буолбатах. Миэхэ это миэхэ ити туох эрэ үчүгэй эмоцияны биэрэр. Мин онтон дьоммун толоробун. Мин ол кыыһыран, хомойон хаалан кэлбиппиттэн мин оҕолорбор да куһаҕан, мин дьиэм аурата дьанар. Ол иһин токуйдаан бараммын баран хора. Үчүгэй баайа. Киһи бэйэ-бэйэтин истэрэ. Вообще ынырык үчүгэй эбит киһи осознанно кэлэрэ. Мээнэ буолбут эрэ киһи диэн сүүрэн хаалан хайаабаккын. Дьол диэн эйиэхэ тугуй? Дьол. Дьол диэн, наверное, в моменте олорор эмоцияларым буолуо да, кэлэр миэхэ состоянием. Дьол диэн мин Билин этиэм эрэ, үчүгэй баай эмоциялар кэллилэр. Наһаа вопростар дии вообще. Киһини ыныртык философияҕа киллэрэр һэ. Дьол диэн ото уопсайынан киһи туруга буллаа дии. Дьол диэн мин холоро бу үлэлии-хамныы сылдьарбыттан, бэйэбин албыннаабакка эрэ баарбынан сылдьарбыттан дьоллоохпун дии саныыбын. Уонна в моменте олорорум бу билигин бу баар. Ол хаһан эрэ ол буоларын иһин буолбакка, бу билигин толору мин билигин толору дьоллоох холоро бэйэм состоянием сөп. Ол состояниебар туохтаахпын холоро мин иннибэр хардыылаан иһэбин, былааннаахпын, суруктаахпын, оҕолордоохпун, инниким, кэнниким барыта биллэр холоро стимуллаахпын, мотивациялаахпын. Ол аата мин хамсаан иһэбин, ол аата мин олоҕум били движение сылдьарыттан мин дьоллоохпун дии саныыбын. Миэхэ оннук быһалаах. Бу соторутааҕы билиҥҥи бириэмэҕэ биир ситиһииҥ джазовай ичи туһунан күрэххэ кыттыбытыҥ. Кэпсээ эрэ. Дьон билбэт да буолуохтаах. Джаз по-взрослому диэн фестиваль ааста үһү. Финалга киирбитим. Финалга киирбитим аа. Ити олох олох тохта кэтэ ханаата суох. То есть без ожидания. Арай биир күн фанаткам Италияҕа олорор, биһи землячка Италияҕа олорор кыс баар үһү. Арай кини миэхэ хоруйда. Даша, наһаа үчүгэй конкурс баар эбит, короче, бу ссылката. Манна заявкаҕын биэр. Уонна кыттаан. Олох киирэрин булуон диэтэ. Ону наһаа ис сүрэҕиттэн балейдыыр мин туспар. Олох тахыахтаахын, хайыахтаахын иин диир. Ону хас да күнү быһа аа ханаатым сразу. Ой, тыл диэн ырабын сразу туора джазка көһөрөр өппүн, тугура гынар өппүн иин диэн фантазия киирэн барда. Ол сылдьаммын хайаатым аны ресурсум суох курдук, ханаабынан энергиям суох курдук. Ону энергията оһортахпына тугура гынарбын сөбүлээбэппин. Улаата мне надо наполниться. Для наполнения мне нужно хотя бы немножко отдохнуть, выспаться. Тугура үчүгэйдик минньигэстик аһыахтаахпын, бэйэбин атаахтатыахтаахпын. Ол сылдьаммын хайаатым. Баттаҕым маастара Питерга баар. Оны эттим, Питерга барар эбиппин диэтим. Потому что ол кэнники успейдаабаппын. Дьокуускайга барыам, утренникта буолуохтара, оннуктар-манныктар барар эбиппин диэтим. Ону уолбун кытта көрсөммүн хата кэпсэтэн энергия тастаһаммын да. Онно тиийдим, онно преподавателлэрбин кытта ол тыалбын хайыһатаатым. Эй, бириэмэтэ кылгас паайабыт успейдахпыт со биир неделя устатайын диэн. Тыалбын английскайды бирбиттиэхпин баардым, джазовый хаос стильга көһөрөхпүн баардым. Но это очень много времени нужно. В принципе, можно было успеть. Ча ладно диэтибит. Онно Питергэ тиийэн бараммын үчүгэй баай ресторанчика уолбун кэтэһэ олоробун күнү быһа. Кэтэһэ олордум, кини үлэлээн бүтэрин, дьиэтигэр баран кэлэрин. Ол бириэмэ наһаа чомуна холкутуйуу состояние киирэ ааллым. Вообще потокка. Онон олоромунча бэс заявкабын толоруохха эрэ диэтим. Заявкабын үчүгэй настроениелаах толоромун ыытыахтаахпын диэтим. Киирэбин иин диэн санаа суох, просто мээнэ ыытабын астыкпай. Туох материалын ыытабыный диэтибит, аны токуйдаатым бэйэм. Бэрэ, хүббэ сыллаахха манна били джазтаабытым, онтон биир ырыабын ылыам. Уонна бу Игорь Бутмаҥҥа фестивальга кыттыбыт туохпун биэрэр эппин. Тыынаах доҕуһуолунан сатаан ыллыыр, даанайдаах, в принципе, внешне үчүгэй диэн көрүөхтэрэ буолуо, наверное, диэн бараммын заявкабын ылан ыытан кэбистим. Аҕыйах чааһынан киэһэлик уже суруйдулар. Вы прошли на полуфинал. Кэлин ханнык ырыаларгыты ыллыыргытын биллэрин, кэлэр суббота уже буола диэтилэр, через неделю. А, хорошо, үөрдүм, ай, прикольно, индия курдук. Конкурсум иһин таһан үчүгэй билбэппин, просто по рекомендации биэрээстим. Онтон дьэ кырата долгуйуу кэллэ, иһин би киһи буллаам диһим, долгуйан хайым, так, ырыаларбын ханнык ыллыбын, ханнык ыллыбын, Неделя ортотугар чэ ырыабын определи гынным. Уонна минусовкаларбын ыыттым. Фестиваль иһин киирэн көрдүм. Арай оҕолор баай номинациялара. Мин возрам уох иһин курдук. Оны кыртык комплекстаан бардым. Эс хата кып кыра оҕолорго таллыбын да иһин диэн. Он эттим организатордыгы. Я, кажется, неправильно подала заявку, что ли. Моего возраста кто-нибудь есть, иһин диэтим. Есть, есть, Дарья, вы что, иһин диэтилэр. Аа, хөп иһин диэтим, чекалием диэтим. Кэллим, уонтан таха киэмэн ый аайы ыыталлар итини. Ый аайы ыыталлар, онно тиһил устата мунньан бараннар биир күнгэ ылан түп гыннара эһэллэр ол финалга. Кэллибит, ону мин үөрэнээччибин кытта үлэлээн бараммын, мунан тэнэн тиийбитим. Саундчекка кыртык успейдаабатым иин. Чэ, ону микрофоҥҥун настройкалаайын диэтилэр. Оо, иин диэтим, ону бараммын. I look in your eyes and I can see диэтибин ыллаатым уонна үчүгэй эбит иин диэтим. Биир строчканы ыллаан баран бүттүм. Дьонно Толика иин диэти распевка боҕото айаадайыына. Чэ мин үөрэнээччим кытта распевкаламмытым үчүгэй булуу иин дии санаатым. Ини канала. Оны хата землячкам поддержкалыы кэллэ Катя. Олордум, наһаа долгуйдум, вообще ураган, буря, страстей диэбит курдук. Хин бир төһө да хастаһыл ылла, атын уровеньга таххарга хин бир мандраж баар буолар. Это нормально дии саныыбын. Ыллыы таҕыстым, кыбыста-кыбыстабын Академия Гнесиных, Дарья Лаврова диэтилэр. Ой, наһаа улахан запростаахпын таҕыстым. Арай бастакы ырыабын ыллаатым, онон наһааччы комментарий туттум жюрибиттэн. Председатель жюри Ольга Попкова этте. Я бы сказала, очень вкусно, диэтэ. Ныртык мотивация биэрдэ, ныр күүс биэрдэ. Аны долгуйдум, икки сырабар иһин бит долгуйдум. Туох вокальный приемун бартын көрдөрүөхпүн баҕардым, суптуоҥҥа ыллаан, онтон кыртык уплотняйдаатым, эттээтим, онтон күүһүрдэн биэрдим, онтон эми төттөрү суптуоҥҥа түстүм, фальцет көрдөрдүм, чэ, вокальный приемун иһин хайыһатаатым, кыртык даже аһары долгуйаммын даже кыртык эйин гынан ыллым. Бүтүктээтим иин кыратык. Барахсаны дии санаатым. Чэ, ничего. Он эмоциямынан хоббайсым. Но при этом без ожидания. Ничего, главное кыттаҕын эрэ диэн. Бүттэ, онтон Мика Нитосибичевич кыттыбыта. Мин хастыылааҕым. А так залга холорум кими да билбэппин, ол Катябыт орто ким да суох. Онон ныргычыты көрүслэр залга олох как будто мин бу бэйэм дьонор барылыы турар курдук. Ей, диye курдук. Олох қаны I want you so, I read it. Диэн күүһүрдүүгэ баран бараммын баран халпар онно вообще иин баайа эмоциялар. Вообще астынным аҕай ыллаан бүттүм хаһыы бөҕөтө. Вообще наһаа уверенность биэрэринник уопсайын дьиннээх эмоцияны тутар диэн. Онно и после этого хаyaатыбыт. Тэ итогу кэтэстибит. Наһаа чытыллар эттилэр. В итоге финалга киирэ алдым. Маннык ырыһыттар баар буолуохтаахтар диэтилэр. Это вообще... Финал хаһан буолар? Финал бу плана апрель 23 года. Во Всемирный день джаза. Кэлэр сылга. Олин саҥа композиция үөрэтиэхпит. Мин билигин хас тэһиги үөрэнэ сылдьабын дии. Бу Гнесиных преподавателим баар, ону таһынан өссө Институт современного искусства преподавателя төрдүн сыл стажтаах преподаватель кытта дьарыктана сылдьабын билигин хэттуончалаах. Школа ритма үөрэнэбин, ритмическая пульсация. Олох биһиэхэ артыстарга наһаа важно. Биир статично били э, и, а, слабая сильная доля диэҥҥэ били мин оннук ыллыыр этим хэп. Онто билигин пульсацияны үөрэтэн бараммын атын микро микроимпульсы бара тураллар ырыалар олох туспа тырымныы иһдьэбин. Иһдьэ туспа тырымнааһын, туспа сүрэх тэбээһинэ диэбит курдук ырыа сүрэҕин уже тэбээһинэ. Онно эбиитин үҥкүүгэ сылдьабын. Киһи раскрывайданар олох телото им барыта свободный бултах. Зажимнаахпын иһин бир. Ону барытын үлэлэһэн таһарабын булла. Ону манна холора, манна круто танцуешь под тендичлер, а там не круто. Это еще пахать и пахать. То есть не предел. Россия таһымыгар нормально диэтэхпинэ, я еще дальше пойду. За границей буду учиться танцевать диэбит курдук холобура. Иначе. Олин үөрэх, үөрэх, үөрэх. Хотя когда-то мне говорили, наһаа үөрэнмэ, барыта зажим буолан хаалын диэбиттэр. Наоборот, я считаю, меха, меха это помогает. Он меньше слушаю людей, когда ну маннык онтукан оннук кын маннык кын диэтэхтэрин. Мин билигин даже тоҕо манна кэлэн кэнсирдээбэккин диэн ыйытааччылар. Кэлиэхпин баҕарбаппын. Мин манна хахайырыгар уже хэптээҕин дакаастыырбын дакаастаабытым. Мин билигин анаатах таһыммын таһарыахпын наада. Онтон үөрэ-көтө манна кэлэрим быдан үчүгэй буолуо. Дьонум кэтэһэллэрин баҕарабын холобура. Кэтэһэллэр да, но нужно, чтобы бэйэм сахам сирин дьоно тыын, биир тыынынан кэтэһэллэрэ наада диэбит курдук. Оччоҕуна ол анараа ситиһиим манна кэлэн үллэстэрбиттэн миэхэ астык буолуо, мин сайдарбар туһалыа, мин дьоммор биэрэрбиттэн астыктаххы. Чыбай. Ону чаһын. Суолуҥ аһыллан истин. Иннин диге баран ис. Уонна билим маннык гыныахха. Бу бэйэҥ камераҕын көрөөр аха. Уонна эмиэ кыратык ураты хаҕыс гынабын һэ. Бэйэҥ бэйэҕэр баҕаһана. Самай ыарахан бириэмэлэргэр хараҕын уута кэллэҕинэ бу интервьюну көрөр. Ой, мытыахпын баар. Уонна бэйэҥ бэйэҕэр баҕа санааларгын, күүстээх тылларгын, бэйэҥ бэйэҕин туруккун көтөҕөҥҥүн тылларгын эт. Бэйэбин кытта дьиҥинэн наһаа кэпсэтэбин билиҥҥи турукпунан. Наһаа важно ити наһааччы вопрос вообще наһааччы киллэриини эттин. Ыарахан кэмнэр үүнэр түгэннэргэр Аһыы бүппэт этэ дии. Хаам үчүгэй бириэмэлэри көр. Аха, отут үчүгэй бириэмэттэн эмиэ тыыбына. Куһаҕанара ити ити хараҕым уута таххара диэн барыта үөрүүттэн эмиэ таххар. Онно били төһөлөөх үөрэн дьоллоно сылдьарым. Хаамай үөрүүлээх, ыарахан да кэмнэрбэр бэйэбэр быть преданной себе майгыбынан уларыйбакка, оннук же кыракый да шокай, улахан улааппыт дааһыҥка да, ол же чугас доҕор бэйэтин чугас дьонугар уларыйбакка, бэйэтин албыннаабакка, оннук же хааларыгар эрэ баҕарабын. Уонна хаһан даҕаны туохтан да толлубакка, куттал да кэлэр буолар түгэнигэр, оо, манна хайдыыла, манна именно рост баар диэммин бигэ эрэллээх, ол суолбар үктэнэн баран иһэрбэр эрэ баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, били этэллэр дии, там, где страх, там есть и рост. Ол, ол момены хаһан да умнубакка, дьоҥҥо эрэл биэрэн, тоҕо диэтэххэ, элбэх киһи миигиттэн били олохпун даҕаны истэннэр, көрөннөр. Элбэҕи арыйаннар, бэйэлэригэр итэҕэл кэлэрин баҕарабын. Ол иһин мин ол итэҕэлбин бэйэбэр сүтэрбэтэхпинэ, эһиэхэ да кэлиэ диэммин холобура итэҕэлгин сүтэримэ, эрэлгин сүтэримэ, куруутун хайаатар даҕаны иһин биир биир кыайтарыы, хотторуу баар буолла иһин биир кэнниэр хас эрэ һырыынан иһин биир кыайыы кэлиэҕэ. Ол түгэнтэн мүччү туппакка иннин хоту баран иһэргэр эрэ баҕарабын. Аничаным. Айуе. Ата таңгын ылла таңгын дэ. Үчүгэй да биэрии буолааргынна. Осанан наһааччы кэпсэтии. Аны баҕа санааҥ дьоҥҥор сэргэҕэр. Биһиги сахабыт дьоно сайдарын туһугар, таһыммытын таһаараммыт, биир да омуктан, дойдуттан толлубакка, ханнык баар уровеньга таххан кыттарбытыгар, биһи наһаа интэриэһинэй вообще ис-иһиттэн наһаа чэ айылҕалаах дьоммут, биһи норуоппут. Ол иһин ону элбэх киһи билиэхтээх дии саныыбын, потому что даже бу билсэ сылдьаммын көрүстэхпинэ, аҕыйах хаханы билбит дьоннор этэллэр наһаа ураты эйгэлээх, ураты дьоннор диэн наһаа да ис-истэн ис-иһиттэн истиҥ айылҕалаах норуоккут диэннэр элбэхтэ истибитим. Ол иһин ол баарын тухары, биһиги баарбыт тухары хайдыыбыт таһыммыт үрдүү турарыгар, турарыгар элбэх ситиһиилээх дьон баар буоларын туһугар туохтан да толлубакка, кыракый кутталтан сабыллан хаалбакка иннин хоту баран иһэллэригэр эмиэ баҕарабын. Бары бииргэ инньэ баран истэхпит хайдыылаах буолуохпут дии. Биһиги Сахабыт сирэ хайдарын туһугар, биһиги Сахабыт дьонун сайдарын туһугар элбэх ыллыыр, тыынар, хамсанар, били киһи айылҕатын арыйан сылдьар дьон баарым баҕара баар буолуоҕун баҕарабын. Ол иһин оннук эрэ буоллун дом диэххэ наада. Да? Оннук. Биһи дашны кыттыттан бу Татарстаҥҥа бу көрсө түһэммити. Ди? Бүтүр тыллаах омуктар бастакы фестивалларын оҥорбуттара быйыл. Онно үчүгэйдик көрсөммүт аҕыйахтыы мүнүүтэ гостиницабыттан күрэхтэһэр битиэрди, кыттар битиэрди бараалыбыт инник кэпсэтэн ылабыт. Ол түмүгэр бу улахан улахан кэпсэтии буолан таҕыста. Ди? Аха, онда түмүн эйиэхэ олох туохтан дэҥнибэккэҕин, тугу да истибэккэҕин, бэйэҥ сүрэҕин ыйарынан, этэринэн тэбэрин, тиийэр тиийэр тиийэхтээх эргэрли Тиийээл диин. Тиийэхтээх эргэрли айанныырга баҕарабын. Спасибо. Онон бу кэпсэтиини оҥорбуппутугар истиэхпит эмиэ махтанабын. Бу сүрэх олох холото суох эдэргин билэбин. Этэбит потокка эдэр дьоннор. Бу аҕыйах бириэмэһигэр Даша миэхэ үһүрбүтэ бачча чыһылаа кэлэбин уонна бу вторникка уже көтөөрө сылдьа. Аҕыйах хонугунан уже көтөбүт. Эмиэ улахан сиргэ, улахан дойдуга. Онон Сахабыт сирин атата тур. Сахан дьонун искэ ырыктаһар. Оннук. Эниэхэ күүс-уох биэрэ турдуннар. Хаке туттабын хака тылын билэбиттэн, хака иһиттэн төрүттээхпиттэн, онно хака тылын олох в чистом виде били суруйабын, ааҕабын тугум. Ону барытын дьиннээхтик бэйэбинэн иҥэринэн улааппыппытын наһаа киэн туттабын. Наһаа бөҕө биэрэр миэхэ. Онно дьоллоох буоларга баҕа. Уху диэн буолбут. Чэ уонна дьоммут сэргэбит бу биэриибитин бу саҥа сыл кэлэр олох субу чугаһаан тиийэн тигинээн кэллэ диэххэ кэлэр сылга хас биирдииттэн дьон-сэргэ бэйэтин баҕа санаата бука барыта туларыгар баҕарабын. Онон бу биэриибитин сөбүлээбит буоллаххытына, ис туруккутунан тугунан эрэ бу Даша кэпсээнэ, кини историята эһиэхэ бу хаҥа үүнэн эрэр ыччакка мин эмиэ кирдик маннык ситиһиилээх киһи буолуохпун сөп диэн ким эмит өй-санаа ылыннаҕына, биһиги биэриибит туһалаах эрэ дьаһанабын. Онтон лайк туруораргытын олох умнуман, эчи элбэх лайк туруордаххытына рекомендацияларга барар. Оччоҕуна биһи бу YouTube каналбыт сайдара туруоҕа, онтон подпискаланаргытын эмиэ умнуман диэхпин баҕарабын. Колокольчик туруоруҥ, ол туруордаххытына эһиэхэ хас саҥа биэрии таҕыста даҕаны уведомление кэлиэҕэ. Онтон комментарийдаргытын Даша биһи кэтэһэбит. Хас биирдии комментарийы ааҕыахпыт. Онтон хас онно бука барыгытыгар эһиэхэ эмиэ дьолу, саргыны баҕарабын, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ дылы.